sasala tumopea elengata. O te whiwhi lava e toi whaatalofa ma whaawhenua i atu i le pa ia mawalunga o le whaafonga tāpua i e maise fo i o le sila mai moa a le whaafonga ale tātu o te nuu i tawhai fi o le lalolangi. Ia maise lava fo i le neia tu nuu au te roa mani sila nei i lona ofisa au tū i manukau i au kilani. Ia o lo ua lala ma papa au ai le lo lo tātu o te nuu. Ma lona soifu manuia i le nei tai au. Ia, whapea fo i le langi mama i le whaafonga o le pa ia lasi lasi o tūlanga whaalupe Samoa. Ia, manatu, ia, i le so ona lotea o wafo i, o mea ia, pe ona tala noa ai. I la tātou tā whatolu e langi ma pe pese ai pea ia so uma. Pe o iai pele o iai, e le whaapopo ai peto e se ai se iota o pa ia malu o le atunu. Iona tūlanga whaalupe o pa ia malu whaale tala le lei, a wale atua malona whina ngalo, pa ia malu whaale malo, ia meise foi, o pa ia malu sautua fafa, a wā, ia, pa ia i tama ma ainga foi matama, ia e te nane foi le usonga, ia tu mua mapule, o i tu au ma la taua ainga le taimba le va au fonti o tama le manua tele ma to o le fele ula sa ole ma se le mua ma le launiu na sai lua ia e ma se foi o le tapo inga ia sua ma vai fanua fo mai tu langi ia e ma se foi le malu i to o le fele ula
le whaleanga fulu ia whapea foi le la au nā mutasi ia te oe tō mua le motu tuila mamanua i lau tāpu inga i le nei foi tai au le aso tonai. Ma o le aso tonai bulbuli foi le nei o le masino ke topa lua whelua sifulma le lua. Maloa fua tai au ua maua ai lao foi masula le lofa maleanga le leo le tua. Whai o le tātou toi wheloa i lumo le nuu, ai leo tua le nuu. Wheloa i fo i pu e o manu, ia ai leo pu e o mala. Whatalofa tuai male ngā whaalwalo, ai maise fo i o le tāpo inga i nai te mam tina mātutua, lua vai aso o tātou le mafuta. Ia ono nisi fo i o fuafuanga le maalofia. Ia na tō e sea tuai malo tātou wa tunu nei. Ia masisi atu i Samoa. Oka le matauti o le tele o le tātou ori o le awhai le aso le nei. Ngā o mea mali a mea i la o kou whaafonga i le aso le nei. E te maua i le ata, e te maua i fo i malau whaali. Ia matua i malau whe. Fuafua po whele i tū le te tū ai pe te maalili pe e te mawhanawhana pe e te vivela pe e te whaaleo ngolua foi o tala malie e maua i le ata ma le whiwhia ma mea lo tu tupu le tātua tanu ia ai le ngata lai lea whatalofo ia te utō lo i lunga o le tātou YouTube channel whapea fo le Facebook page a le Radio Samoa paanga tō tino ia ai le ngata fo i lea ia o whatalo whatu i tawhai fio le nanolangi. O loa lala ma papa au ai o lo tātou tunu Australia. Pena fo i Hawaii, Amerika le malo tele, ia e maise o isi e tunu o Europa. Ia ma le loa wa fo i o tātou tangata i Samoa. Le anga le me maneia o le asisiatu. Ia ai o lo manuia, matua, o hainga, wome, masani. Ia ma pa anga ese wheiroa i lunga o upenga te whailangi ia ma whaasana launga i le taimi o fo iai ia le tātou taladoanga i le so e malo li le tapuai malo fo i lau tō whaamuli le ma tu i fo i le muri papanga ma ula le uli la on o le malanga e se atu ia ma misia i fo i o tau ma le tātou mafutanga e whai pēr ia ba lo va tai le tua o te mai le whainga malanga male manuia a le o tātou whelua i le fia i le ala whai male fu mai o Samoa le nei tai au fau ua luas full minuto ma te ai le tu la es full male lua le tātou o e tā ia le peselea ia mana ia tātou whaasalunga wha business foi mai o le asa ili le awa noa tātou te whisota i tuai i le pula o le tātou whale tavale. Le Henderson Cars le fionga abulianga tele shoosinga. Ia wha pia foi ia le lātou foi au whainga luenga. I le rei tai au le aso tonight. Talofa love, good morning and welcome to le Tanoa Ava. Ia awa mua le tua i le nei foi tai au. Ia tapa sa ipu foi le tau whaafonga le atunu umulana tāpua inga. Ia ai o lautou au ona Savea pestata male langi leulua i ri i se Yuli Al Harrington tangalo matua tu manu vao mulitalo lavea e va o tātou toi wheilua i le porkalambe tasi lava ni vai aso ai tuli au pū pēa e le larulangi mata whai fia o Samoa ma le atunu i whafo ia ona o le e se foi ka ki finga ma le fola tātou te tā aloi i mata upu tū sa sao ma o i foi e te maua i le sao lea ma se mea wha pi o e te maua na o mea sa sao lava here na All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, kasilima i wakoro amo. Say goodbye, Joe, me gotta go, me on my own. Goodbye, Joe, I'm gonna be rode down the bayou. Oh, my Eve on the sweetest one, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Oh, jump
Sauia, ta fia le te mi manaia. E whaangalo mau, whaala vela vea e pese maia. O matata ta pe vai la ala a miliona ua lava. Funa sauia ta whaato wha ua lava lea. E fia tele si whatau oloa e matata ata. E tau si pea lele olona va i whafo matangata. Sili sa olo pea yo se mea o te whaia mo oe. E tele pisu pa fauna patapai a tele fo i mamo. O jambalai na po fish pie na file combo. Cause tonight I'm gonna see my Michelle Mio. Oh, big guitar built for joy and big ale. Son of a gun will have big fun on the bayou. Sauia, ta fia le te mi manaia. Whaangalo mau, whaala vela vea e pese maia. E matata ta pe mai la ala a miliona ua lava. E puna sauia ta whato wha ua lava lea. E fia tele se whatau oloa e matata ta. E tau si pea lele olona va i whafo matangata. Sa oloa pea yo se mea o te whaia mo oe. O tele pisu pa fauna patapai a tele fo i mamoe. O jambalai na po fish pie na file combo. Oh, cause tonight I'm gonna see my Michelle Mio. Oh, big guitar built for joy and big ale. Son of a gun will have big fun on the bayou. Here we go! Oh, jambalai na po fish pie na file combo. Cause tonight I'm gonna see my Michelle Mio. Big guitar built for joy and big ale. Son of a gun will have big fun on the bayou. Son of a gun will have big fun on the bayou. Son of a gun will have big fun on the bayou. I te tono o New Zealand, o le atu whaatasia o onga SSE, e peo Polytechnics, Institutes of Technology, ma work-based training organizations, o le a whaingoaina o le te pukenga, the New Zealand Institute of Skills and Technology, o le autu o le nei au aunanga, o le a o tawina o oe a wasolu mana I manuia. I so se taimi a ngā wha mo oe, e te tala le awano e te a onga mai ai I launga luenga, I le potu a onga po olunga o le upenga te whailangi. O lo fisosoani te pukenga, mo o tātou tangata anuu, tātou community, ma tātou whale whaingaluenga, ina ia tātou manuia whātasi. Tanga ia ne I le te pukenga.ac.nz. Welcome to the Coco Samoa. Coco Samoa Youth Show, Saturday from 6 p.m. on Radio Samoa, 1593 AM. Yeah. Whātau ni au I a whelesi mai wa a whaangota le kiwi fish. O le kiwi fish na te sapala ia whale ainga I au kilani. Lea wata tala ona whaitotoa mo ta ngata lautele I le whaiva car road I Mount Roskill. Ta tala mai le aso lua e o I le aso sā mai le se fulu I le tae au. A fio mai e whaatau sau I a whelesi e pei o snappers, anae, malauli, whaapea ula vai, ma whe e tu aisa. A fio mai loa I le kiwi fish, whaiva car road I Mount Roskill. E kiwi fish kai whelesi ka wia. Olo e whafonga le tautua mo oina si ufonga o Samoa, Radio Samoa, lima I watolu wa moi au ke lani ma Savea pesta se yuli le nei fo I tae ao le asu to nai. Asto nai muli muli o le masina le nei ho ke topa. Lua whelua sifuru ma le lua I le pona kalambe. Savea ma le Tanoa Ava e te mawa I le sao. A to manatu le vai aso I ona tu atu a fo malanga fo I Samoa. Oka. Le me ta o le tumu le malai va lele. Ia malele o fio va. Ia male sila bele na o tau na lapata ia ilo tate hutunu. E tasi ala u pis. E tasi la vala u pis o lo fatanga ina ilunga. Ona
o mafuanga nei e fa I o le la I tio va I o na le tai tolu se lau ia pasese a tangata malanga ia mafuafua fo'i I le mamafa o le weight e mawhai o na whaatangaina ma saunga le muai ia le va'alele le malanga mo I tātou e le whapela o le tau fiofi fo'i lea o na o se isi tūlanga ai o le tūlanga le na o lo I ai o le whangata o no le lai tio va ia au le te popole o te taunu I Samoa lo wha a talanoi na pēle me taupu mai le o toi mamao ia o na tūlau ele leo nai nisi va pe na ile Qantas le Singapore Airlines ia fa pe foi le va le na mai arapi le Emirates o le Emirates will soon touch down on the land and soil of Samoa in the very near future fa pe na foi male Singapore Airways e tawalan tātou fifia ma whawhetai ono sai. Io e pe ana whai atu fwoi o whiutunga inga I mene o le valele. I leo se mea whaingo fia ai o lo ngā luru e ai le whionga le min stamre kāpeneta ma le whainga malo fau o lo iei nei. Ia mai e sili atu le nā le wha ngā mai o isi services a isi fwoi fua waa ma isi atu ruu. Ai awa I le tātou polonga I le taututongi ina o le 4 miliona le na tuu nei tātou te pangati ai. Velan wha malo le lātou tō whāma mau. Na ia tā ofi ai matuu le nāwa le lau o loana mai. E tau whiwa I ai ia ai risky kele mo le soifua ma le saunga le mua o tātou tungata. Ia la e pepe se ia mai le valele ia mana tua fui. O nisi o la tau nei o la o pisa whiu pia ma whaatei iou I le meo le au mai o le valele. Io o nisi na o shareholders fo I o fa valele no venga le valele le se kupera ko la kwa e le mo se la tu se posina la tu se le ni fo le ya le o le to mo finga la vale na ma lo fatalo fatu o nese Corinne ya va per fo I sa o fa pe niki to I vao watching from where yeah le ngata fo I o le tamaitai o Mary Posa autanga via Aisa Paul Asiu fatalo fatu Paul ma lo so fo mvia nei fo tai au mo to ma lava lo mai mo mai I longo le tātou YouTube channel e se tai mi o lanto le tātou YouTube channel ai mo le nei le Facebook page ale Radio Samoa ia lo mfai ona tātou fe so tai ai ia mama wai fo I loto se le mai mo vava yatu Simona Tavita Tauti, talo falava malol so fu manuia o lo uso mai mota. O lo manuia lo tatu wainga mota Tauti, Simona Tavita, ya va pena fo yo tatu tua oi si uso ya sul vale io ya ma fa solo mai ingatai ile aingo sto ino la wina. Oko, totele o tatu a wa mana ira male a wala na wanga ia va pe fo ia le sunga le fa fenga. Ia Reverend Eleticia Sulvale malfaltua ia Rosa tatu a inga matua oile na o ina le sunga ia mailo o lo ia ile tina fo mailo mamomoa na fo mo really I faipule ia le ana Ronnie Posini ia male faltua ia maila ia va pe fo ia isio tatu tua oile na pe ona ia ile eftelenga sililoto tolo ua whailangi le whaulanga whapena fo I le tausi a mali. Ia lau te wawa ia tō lo o manuia ia le tō whine ia mō ia mle usofo ia tini. Ia e mai se o tātou whaasanga I tōnu lava male tina malo lo man malo o le tua ale na o le sunga ia wau wasambana ia mapsua ia o le whaiaonga na o tātou au o le manu Samoa wasa manea se lala mapsua ia lo matuia fo le tina ia ma sulato fo I ainga I dai lo tātou nui mota o le anga ia tu I tei le tātou whale o lo tele le sunga le kopo ia papu I sula o le matau tia e le ngata ua sui lau wa ai le whale o loa ia ai ua matua I peia o
o le isi whale loa tele le nā ilo tātou fo i tū malo le whale vai maunga. I le tumu i ai o ta vale o pasia ngā i tua i le atua le pata whapena fo i atua. Ia, awa ua mawai o le whalawa vevela. Ia, ma le nātou bakery, ua tuli au pua tangata i le meo le keke pua. Ia, o le meo le pai fo i le pia, o pai e whatau nei. Ia ma so se tau mafa. O le arau te whai tuai, i le tau nua tu fo i lai Samoa. O ka le tumu a inga wō mai ma sani whai o e malanga mai. A o e fo i e whaatali wā. O le matango fia le nā, ina o te tala tua oi. O tātou le toe o e fo i ma popole vale le mele o le whai o le tui, ia mālantu malau pepa tui. Ia se wa inga mo, wha mo i loto le nā. I le sangi mai o a inga, wō me ma sani, e whaatalitali mai i a te oe. Manisi wa le wafoi na utou le toe whailuai. Ai, e iei la le mea tā ualanga leo bako kangi mali telefongi lea. O le telefoni le nei o wala au mali tangata i ngoi a whaatusa. Sa o mawaina i luma o le tātou le tio, a o whaafonga mai la le tangata o na ia le telefoni lan mu le nei. O leo te wā i atu o lo iai i le suafa o le tangata e suafa i a whaatusa. Whaatusa rau e vidi mai, o le tauri mai na Savea le telefoni sa maua i lalo o le tātou whaikitoa. A e loa la le tangata o na ia le telefoni lea. Ia, ona e wala au mele se taimi ia Savea le tātou Port Kalambe. Savea ma le Tanoa Ava i le nei asto nai. Ai, o le tala moni Samoa. E le ai se fia ai ma se mativa o iai i tono le tātou tunu. E pe o le tala le na. Nai lo le mea le pepe se nei isi au vale i e mai nei. Ia, mai o le pese vole nai pese ai tangata la tau te langulango ina le chapipi. Ia ma le to ino tuila epa. Nā le mai. Ua taunga tā le suifuanga, ua taunga tā. O lau tau sile iai. E le ai se senga, e le o fia ai le atunu. Na paua nao me o lo si tia nei. O le tau o le pensini ma le suau u ma le kalasini. Ona e le ise me whainu tātou whai ai. O le tele o atunu o lo o lau mai ai le suau u a ngā i Samoa. E o sua o atunu u i o lo o ngā pāi ngai le taua. E le ngata whai la i le taunga tā. Ai o wheo inga waa. O le utu ina o waa o loa i e la o tuai o loa i Samoa. E le mawhai o na whaia i aise tātou. O lala fo ina o le taunga tā o le freight. In freight and outward freight. Ia a o le pepese ai nei. Kalo whai ngi au vale. O le tau whale anga lawa i le malo. Ia ma tau mawhai a sua se ai. E wha se umai fōring malangona. Ma mafau whaunga o tangata. Le ana o ta ua tulanga o le sau iei nei Samoa. Mai o lau fo i le nā ngā ruenga sa whai. O le uru whale i lea whale o loa talanoa i tangata. Talanoa i tangata. O i nāe te mua i le tala. Pa wana a o isi la vaenga o lai tangata. O le lau papa e lau atu i whafo. O le apa ma le tangasima. Ion. E le tu mau pea i se taimi, mō le o langa ato, e ai fu le taimi, o le a whapenao na pa ua le inflation. It's the market that is out of our control. Ioi. Le mea le na e tau o meo tu la fono wha neoliberalism o le tamau a inga o le lanolangi. E le whapea, e wha le tonu le lanolangi a e manuia a Samoa o tonga o Fiji, o loa a fia umalamba. Atunu o laulangi. Au Samoa. O lo o whaamdiaina. O la lava e maua le pepa leisa. O lo maua le e lengi. O lo maua le lei mataunga o fie le saimini. La le me tātou te tangi a lao ai matangi sa. I meo a ano manu. Fasi la me na laina le whaia na mea. I le se fulu le lima tau sanga watua na iatu. O tau mafa e ina i ai. Ia whapea fo i mo mea a ando. Ana le toi o mai nei la ni va a oloa. La tātou me whai. Le ua whaawasenga atu le Port Kalambe a le malo.
I le tūlanga o le tamao a hinga ma le atinae ai maise I a lava tau mafa I to tonu o le atinu. A o lea lava, e o wata I whau, e wha leanga, le tau mawhainga vai vai as I o tātou malo, I lona tūlai mai. Whatustusa le whāsfuru tau sanga, I lau le nama I tau I lau va ai tonu. A ngā I lau, asi singa I tua I latu ale pata va pena foi, I whalase la mara le whanga. Oka le tele o maketi le awala. Ioi, ai asi le sile I le whai, o le talo, o le ufi, ia whapena foi lale o toe oso mai le fuata ulu. O le taa mu. Ele ngata le na, o whai maketi I awala. Awa ye istangata nofo, e mautua ma le taulanga. E iei whanua. Ai le ngā lulu e whanua. E ai I maketi la iti nalo tū le manga whā o le manga tolu. E tāu o tele la le mea o lo whaatino nei. E le fionga I le te whono malana matanga luenga. Le fionga le minsta. O whaatoanga mawhai ngā whaiva o lafu manu mawao matua. A anno manufasi. Ia le na. Ia, o le pusa moa la tau ia le vivesi ei nei. Lau a mata na toi sau lalo le pusa moa. Ai sea, langa ma maule mena amai ai. Tau ngā tāle pensini o le waa o loa na au mai ai. Lale me le ai I kou moa pe anga whai whaale, kou moa, kou whale, ma kou ainga, ma whailau pā moa, ma lau lafu moa. It makes sense, Nai lo tātou whaalango lango ma whaatali tali. I mea o la pisi isi atunu o le lalolangi le la watune ia I tātou I Samoa. Tala sa o le tala le na. Samoa is not a dumping ground for all this rubbish products. O le ua watu. Whai I le nawa I tau. O le tau ngata. Ia a o inai tia I umatu iai meo maa moe. O lewa na ta iluas fultau sanga na ta fasi na watuila I le I Samoa. Ia le na. Na o nai tala, nai story fo nai amataisi a tātou tala doanga. I le nei fo I tai au. A o tālia pese ava no tala noa tuai. I le fionga. Ia mulianga tele Shu Singer. More on Samoa when we come back. Radio Samoa. Taslima ivatolu amo.
Ja, le na, le whawhiwhianga me leo whaipes mai Hawaii le Carpenter Brothers. E le nei fo I awa uli ina ua toi 5 minute. O na tale ole I tū lai tasi. O le ua whatasi mai le tua whine ia tala. Ia, whai mafunga ta mori o le pulenga. A le tanto o whainga luenga man whalita bale o le car for you. Whatalo whatu tala, balonsi fu mnuia nei tai au. Ia whatalo whatu fo I le nei tu la Savea, ma lo tau tu atu nuu, ma lo foi whai o le whaiva I le whai uinga foi o le nei vai aso, a melo aso Savea. Ia, o se aso maneia, io fide bui o le amatanga, ai mo foi mo le nganga whaftai, o le o toi wheilua I foi mo le atu nuu, ia talu mai nai malolonga I nei vai aso e lua o tuna iatu, o a mai o e mo le au whainga aluenga, ia mo se po le o nanga le tātu o tunu. Ia o lo o manu ia mea uma fo I le alofa o le lii, ia le fo I mo whiololo atu fo I le pisi mai le ana le lancha iao. Ia o le fo I wa tele mai fo I ti munga le mātou fo I whai tu. Ia ai le o tu ua I lava le au nanga ia po le pisasoani atu lava le mamalu si o tatou atu nu o lo whaapea on tau sue se sa mo le ainga, Savea. Ia, malo whaftai, ia, la fo atu iu au. Ia wafos tātou ripoti le so wai whaaluan tātala noa e tātele I tāua lunga ngā luenga lea, o le nei aso. Ia ai, o le avanoa lei mo o e tala. Ia whaapatai lava Savea mo le mātou avanoa, o te whaatalo whaatu fōi le pa ia ma le mamalu si o tātou watu nuu, o lo whaapea o na maua mai le whaalawi loa ina si o mātou company nei o le car for you. Ia, timi nei ia o lo o tele a mātou ta avale o lo iei le loto wā. O wa tele fo ina tau lia fo ia nisi fo o mātou ta avale o mātou piki apu. Ia le ngata na I o mātou SUV fo o lo whaapea o nā lo mea timi nei. Lima ma le fitu no foa. Ia awe te no foa I mawhaina e wili mai le mātou no mea wili fua. Mawhaina fitaswani atu fo I tatonga ngana pe a whaapea o tau sue so sa mo ne ainga. Awe te pole pe a whaapea o tau o pale tonu lo swapa. O lo iai lava le mātou finance taswani atu lea vaenga. Pa walea a whaapea te whainga renga part-time e mawhai una talia lau apalai. Pe a whaapea o over ma le tonu maasina taro na e whainga renga part-time. Ia talia fo e mātou le laisene lena restricted ma le full laisene. Mo e fo e o lo benefiti ia e whamanatu atu pea o lo mawhai fo e ona whaila o apalai pea over ma le lima se lau lo tupe mama e maua I le vai aso. Ia mawhaina vidi mai. E mwhaiona e vidi mai ia whaongata tonga ngana whawhaingo fia ona whamamna matuai ai a ingo mātou finance. Ia ai le ngata whare nā ia o le whaingo lau apalai. O le masano mea vidi fua o Varselau lo fitu whai wono walu. Ia pete su mai fo I le mātou address tolu Selau Crane South Road I le Immanuel a whaftai lava Savea mo le mātou avanoa. Malo whaftai tātou e wheloa I se teimi mulimuri au le I tāwalunga I a ngā luengo le nei aso. Alo whatu, muruia tele le tautua whawawi le tunu, whasuifuia mo le temi nei. Soifue Savea. E ha le na, le whale tua I a tala, e whai mafonga tau muri o Rick the Man, mo lau whainga luenga ato e pēna iai I a le tua fine fo I a Annie I a mai lato umolo ngā lue. Ma tautua ina Samoa mo le Pasifika e le car for you. Te mau le telefoni o valu salau lulu fitu wha iwa ono valu. O valu salau lulu fitu wha iwa ono valu. Whatalo whatu le uso a Vincent Ulungia o Sam Tauna ma lulu sui fuamun ria o le uso a Taz Wilco. Ia po Wiko ma lulu sui fua Savina Vavatau. Ia whapea fōi ia na inisio tātou a hinga o wome masanyolo o whamanuia mai. Whamai le sunga a whamatu e tuale, whamatu. Māloro sai whamanuia o lo mai mō mai Darwin I Australia, o lo ringa le si maanga nā pītoa I runga fōi lea. Ia, tō tele, ia, ele tō tele Samoa, alau wharangoa tua whisi tō tele o Samoa, nau so la tui na. Malo whamatu tu Samau, malo so whumuria, ia, tō emole ainga. Ia, tātou se e mai I, o leu te wawai atu ele tala whanoa noa le au mai I leisi a tātou post lea, whamai Savea, whamule mole. Fia, whamanuia atu, mamatu, whamai senga. Ia ta ilo te o se si a o le ftelenga a whale o mawaenga tu pa I vai tupu. O stasi sa tautua
i le ta'alonga a feleti ta moe po le malefoni e voi a fai e sa'o la o lea ia o lona winga o pea fai e sa'o o lona winga o masalo po vai le sa ta moe mai i mangiangi asu ia a mantula al fa maisenga pea fai e sa'o o le wala upa ia le atua ia fa maisel tina le hainga male no falo ia me se fo ia a inga wo mai masani ia mangafa mawulunga Paulo sili langi ia ole telenga fale mavenga vao vai tupu nion ta sili foi la lea suafa sa o iloi vai temia o pa foi ole sa matu tamo mo e fatasi o la tou nei o tangata malolo sil mele malfoni pe ole fo ia le sunga ia a mani tapu soa i le tele o tausanga o mawai tama sa o i e fifi ta longa leo le ta moe malfoni o tu unga mamau ia ga mo se atu ia le nganga le tua o le sivo i talabati o le fifi le anga ia tu Samoa o le feilo ia tu i matua ia o matua fo il tamamal tina o le ainga o husu matua fafine ia me so le fifi ma le kala ko inga malo matua Savea o lo o manuia Samoa ia o lo o le lei le tamau ainga tau mafanai tamai mea ia pa wale na le pensini ai ele si o i se fi ai po se si uoti o na ua mole manafa le ai ma se ai sila i le taulang a ola kula i le ko inga malo ko kalo fai ele ngata o lo iai fa to anga o lo mo me ai ia me ano la vai fai a o le pole kalama ya si la vale kale sia Yesu Kristo la po ia sunga tai pole kale sia mamona o le lato pole kalama ta o le welfare e fai a si singa i masina uma au vai tu le ai e feololo ku ia le welfare ale to ina malo matua ngai le tewi le si inkia le io o le mele pusa masi o le mo apa eleng pusa eleng tanga leisa tanga falau mata tanga a meu apa nga o ma meu o to se sila la ye ele aia se ainga mamona ele o fia se atina e fa pena o fa ingoina o le welfare e fa putu mo asulenga au malang kau karso fuanga fe e ngesi au vale ia maka mai ai o ila wari e fa se le me o ma fa le ngale malo de wo fo ia se te bita tu tole noi le meo le popoi ma le ma fa tau mo fai fa le anga le bloquete le tasi le miliona al melo tu fatone o mai la soleanga ai ale sal ko inga malo makua ma foi la e lengi mai ngule la mai lo mal kok Samoa fa lai le pankeke le mel pankeke le mel o to se sila ia ai fainga e tali e tuai yaso fainga ta pa fai u feme al talal na asio matu ta male matu tina ia male lo le ainga to tele ele se sofia e si o vevesi se mea na o mata upu lava ia o vola le tulanga le si me sili lea o na taua e pe no foi atuai na o nai nisi lava o lo leua pe la o le swau o le pensini o le kalasini o mea faufale o le sima o le apa ia o le laupapa mea fa pena ai na o siasi le maketi man mutautia fa fitai le atua io fa fitai ile au fai fato anga le atunu male au fai atinai fau moso loi le tau mafa tau ngofi le tau talo ol belal ne na o te fa tuai nei o so o maketi of kam ya isolo ele mea o le si la tala le o te vatu nei ta fifi o le esi o le mango o le faipula o lesi la lea matai aia le tunu i fua o whaato anga e mese la whala au ina tau mawhamata
le a voka e pula whaasolo atoa. E whau mai risi tū o le maketi e tau risi tū. E mora ka a voka lima suseng. A o kama e ese o mafu e whape ngare ke leo risi a voka. Ia e pe oro uru ke leo risi a voka. E kai whape a isi a voka. O le matua mata utia. O le whaamuria ina o ele o le atunu. Ma vai, silei. O le au a tōle tau sanga. O a ngai mai le whainga malo fau. I le tūle ina ma le wha malo sia. O ati na e tau i le whaatoanga. Melna o te whainatua. Lefa, les o ka whewhe. Wa ka whiu e po e ata. Le tua le sila mai i le upu moni. E tā ofia ui lungo le awala. I le vā io laina i e whaatau ele mea mata. E tangata. E po e o mātou wata. O ainga mai Australia, o ainga mai Amerika, o ainga atu nei New Zealand, o la lo, o whea lava. E o lava le au whaatau mea mata. O le whai lau whaatau, e whai mele tala lesi lo matuana, e wanelan to ina mai. Mui, pei lau kama fo, ngalo Savea le sau lunga le. Ne whai mele polka lame fo, leo le Tanoa Ava, e te maua le sau. E le se se. Ona mātou tala noa leo mato ina mo lo matua, al watu lesi whata ala nae, o le mea lawa tas, tapu e aka. Ta awhi e ainga mai Australia, ma Amerika, tapu e ata. Ola no winga le tātou pura kalame. Pea no whai atu. Wa sala lau e tu e fio le lalolangi. Ai mwese lo tātou tunu i sa. Mo whata lo whatu e le maketi fau. Ma le maketi i sa valalo. Ia, le nā, autou umolo whia, ngā ruenga māti na e lo tau ma mawhai. Ma whaatau ma mawhale atunu. A watu le wha malo. Ma whaatalo whatu Savea le tātou porkalan. Whaafitai i loutou sangisangi whiwhia. I nāwa i asu lua o tātou mafuta. Ia maso Savea lavo le taulanga. Ia i wha malo whaafitai au whainga luanga le Pacific Easy Money Transfer. Le wawe o lau tō ngā ioi. Ki ngā ke le kiu fo ia i lātou. E o atu e tala lātou tupe. Ia, o lautou ngā luenga, ma lautou tautua, o lo whapenao na whaamria i nai, i le atunu. Le se leni whaasosoa, o lo lafo ma mawatu. Lea fo o lo alu le Foreign Reserve Account le tātou ma lo ma le atunu. Le na apane, iai, valu se lau miliona. Valu se lau miliona. Lafa whela na lau te ta o le atunu, le lafinga ma lo ma latu te tai, i le teimi o sola. A vela na lau le valea ma le ta. A o le ale mele le tango au ia. Fa ma lo fo ia sa molo la lam papa ai fafu. Nyo. I lo to wanga le lei isa la elu moni su le fa malama lafu. Le limas futa la te lafu. O lai manui ai le malo manui lo tato ainga ai alu le tupe I tono le Foreign Exchange International Rate. E fa fanga il tato account le avatu ai isi o lo. Se vaila ana fain kako pa moa sfulu lima tau sanga o tona yatu matato pa mamboe o pa povi lafpua na o le fasi le apertoire ma ave e fatau io tato lava maketi tono Samoa tato te le fatal tali pusa moa tau ngatalo au mai I faf. Yeah, is that right? Absolutely right. There was tala se was a mere fa pipi o le natana. Ia lena, fau maso loi le tau mawhawatu le whafonga le tunu, o wasiasi loa I le maketi. O ia, mawhi ngota le ngāta I whale. Man, oh man, ia, neu whai atu. Le tele o le tau, mawhape o le favoriti le nā o le wharetua. Ia fotino, maina vai leo, lo masani no tō whafonga tu fo iai. A se ise taimi o na alu fo leo la o whamtalanga I le whailua inga marau tustala. Tele le ia. Oka le ia ma le ngātai whale. Wa leo te wau atu nei. O tala noa tu isi whaiwana. O lea le umi tau te oa I. I meo tuli ngā atu, ma toso ngā atu le whai. Me leo toi o ma mau. Wa o I pole wa umana whaatulanga mai.
ele minsta o fa to anga fa nga faiva le sa ye mo le to fo yo tuna ele sunga lauli el mali to yo o inala I pole I o lata mai wale to yo mamau ai va fa ngota o le tunu ele ngata se la fai o tatu tua oi mo o tuila ma manua o le vai nuu I manono ma apolima ma o I tafua ma le anga I le atua sau oka fa mai o pole na lea ua fafanga ma ai wa se ato e o mamau tuli ma toso le atu. Lea lawa o moli mau atu I mea ne u te vava ai o. Ele umi ana o e toi o mai tangata. Ia, o sais atu I o le tilo I tulo u fafonga le atu nu. Ia, le fangusea le ali ao, oi, ta fe o le funga. Ya le ka alo isi sainga fo I o ku fa sur kula fo la come. Le o le vana lo le si fainga malo I le pa inga o tuna I atu. E tanga tale anga I tono le tunu e o mai isi tunu. De fa le me valea le. Ia ma fa ta funa ai ia ma fa le anga lo tato ngata I fale ma le apu. Awa ele ngata it's a delicacy ia le melo le funga ma le ngau ma le maisu ma me pena. Wai o le maisu ave. E fai ele me le lia. A o tiute o fingota ia. O I lātou te vai mamaina le amu male one. Ina ia mawhai o na ola le lei meo fingota I le ngata I fale. E pipi I le amu. Nio. A le la ua tangata I e whaiela ko makeki ma whaatau I tunu mamau. O se whainga le manuia. A o la tala le nā. Ia, te I o mai lola le palolo o te tonu lava. E te le I o mea mania sa tutupu. This is a very short historical trip for me. Ele ngata I le utau wantu e se feilo inga fia mamatua. Taunu atu todua I le taimi na uru fale I le maota maolo mele unga tu le epa male ala. E tani eo le mato autu stala. Le asosia le autu stala. Ma le au fasa le lau. No fai atu fai atu te pisa vevesi nei. E le ase pe tup. Ai au te tau nua tuloa, maualo male unga lauri ina. And it did. Ioi, le aso sa moelo wala au lia. O te se I te tonu o le mau te whono o le pare mene o Samoa. Sanga I le lei mata, I mata, o le sunga tu le epa maleala. Ioi, to tonu o le mauta e le o fafo o le mauta. O ina, na mawaile I unga lauri ia. Tu lau whaafonga le tunu. Se ia o fusin toi whai whaale. Ona tātou o fwoi la ia le si vaenga na le story. Ai, o le aunga auta I le winga a toa. Ele ai se fia ai o iai Samoa. O lo o whau mo so loi le tau mawha. Ia mawha pēnā lo ola le leo tātou tangata. So loi lei au mawhingoto le ngata I whale. Oka, le marketi o ia. Ano tau nuu fo I le teimina tae le palolo. Tā ngarona rua le palolo. Ia, waftai sa maua le palolo. Waftai fo I ia I la tau sa anga le ane. I le palolo. Ai, ala o fai atu. Ia la alua le melna. Si ta mai pou la whapelei. Le masala. Ta mai pau ia mau kalie ia fo le mo. Manai le au fai palolo mo la fakseli. O se la fia o le palolo. O le mea lofa le atua mo le atunu ua le tala tu o le palolo. I le taimi o le si tau ai ia manu. Mai le ia fo I le tua sivi. E o fai le la tau tau mai. Ma fi ngoto le sami. O le tofi la na fai I le palolo. E te le alu I le taua. O oe, e te wha mai pe o le tamai tai ma le tau sala. O le mauta. Te wha mai pe. Ua songa e kele lo ngupo no.
Nā lo, nofo whātalitali mālo. O le mea le nā, o le palolo e whiasia sia iai, ma whai sau mō lia le atunu, I a inga uoma e masani. E whetū wha iai, e la ngona ili a nganga wha whitai, ua sau le ia, pe wha tasi, pe wha lua, pe wha tolu fo I le tausanga. E asi si mai. Ona mori a I leo le ia. O se mea lofa. A leo wau tau wha tau wina le mea. Ia e a tāle si au ka manga malanga, mga palola o wha soli. Ke au ai ufu I palolo si kama. E laki pa isi si whakaua o palolo. E laki pa isi tangata. Na te whataua lau palolo. O koe alu o koe mimilo mai lo. Alu o koe mimilo mai. Lima se lau si. Nei ata mai mea wape nei. Uso. O whatu ia te oe. Tolu se lau. O le la pongi sai ke le ia mai ngi ka o palolo o li usua vai pere mo fu sa o me vai. Asi va vai. Ia rai wana mamulu mai. Vai vai mo le poto pakina e sa o le tolu se lau to pa u. Ko pa u la lo se lau lima sfulu. Ia tangolo to tu e malisi lima sfulu. O lo wa lofa ia. I mata. Ia na wala ele le tolu se lau. Masi nia ia kama I mea fa penge ia le au. Alu le aso no foi e fata wina lima se lau. Ia o tala na. O tala na a o lisi la vaenga sili o na tau o tele Samoa. O le tua sivi o le te mau a ingo o le tunu ui le tūlanga o tangata tā whawhao ma mai mo mai I Samoa o le turisi. Ua lau solo le pālangi la tau ia I le maketi o fale tasi o meo fale telefo ia o seina mamata anga meo tumu. E tolu meli I sai Samoa I le teimina o iai o. Meli fo ia e o maita iafe lima se lau ia tangata e o mai ai. E o uma I lalo le teimia tasi. Alu le si meli a tau nuu mai le si meli. Ia e lua aso o feo wa I papalangi o le si meli. Nā foi tau te whaafafonga lava iai I tala. Vai lo fai kakala ke le aktusa leu o vatua wha ato atoa le leile mea. Ia, o tala nā. Ia, on mo le tu visi la tau I le to a tele lo tātua tunu. O siasi tua le pakale nā le Friendship Park. Beautiful. Tumu oi a inga ma whaia la tau mea ai whata alo ta maiti. Ia so oi whai leisi tū o le pā tu risi. A wai whaile la tau tua taipei wewa. Ai whaile le tua I oi la I le Polynesian Cultural Center I le Universitea le Kalesia Mamona, le Brigham Young University la I campus. E waile iai e umana saulesi solo le nā alu le me whaie le umu. Alu atu le me o whapulou swa vai sau I le tu o whaie tanga tatau. O na se e lole o I whai ngā siva ma le ei lau afi. Ai tau lunga. I le fueina o le swa vai. Ma tau ma mafa. Ia turisi. Ioe. Whaatau wale me ai le turisi. Se ai turisi tu o maketi fo I o whale te tele leo o whaie I whaafiafianga ma mea whampena. Talo fai. Ai ua matua I lau whaalongolongo mai I upu le vam. I le susua o le whaamtaleina. O ati na e le lei ma le mata ngofie lo I ai Samoa. Ia. O le tala le na. Ia. Le mwhai. An whaangaloina lea malanga. Siri ona tā ua. I le o atumu. Ia mawhilo ai foi. Ia. Ai le ngatala ai le na. O te tonu atu le whaatautoina o le tātou wau mamalu o le malo. Mō lona lua o paia inga o le tai lima tausanga. Se sauninga mamalu. Au whapea, aia o le, se whaamrianga whaapitoi le atua. Taunua I mea ia o le atu tupu o mea masani ona e tautala i ma e pisa o ai, ma e vevesi e le whainga malo tuai.
Langa ai le ngono tangata. Aia. Pea se valo anga. A o lele wa fola sia I malai. Wa tau nu uma mea sa ta tau tala atu ai. Yo, malanga ma vava ai ia I lea mea ma le whaawinga ina lea mea. E le ngata I le whaatau tō ina o le tātou au ma malu o le malo. Ia whapena fo I le sainia e le fionga le au ma malu o le malo. I le masina na sei ma mai atu nei. O le toe teu wino tu la fono o whaamsinonga whanua ma swafa lua afe lua sfulu. Ai o maltemil nei, e le au maia lesi whaalau o le mata upulea. Po o a whea, e whai e ni molianga whaasoli tu la fono, e o atu I limo leo. Se I ta loka mai, ma su e tangata, a mata mai le prestene o whaamsinonga, o whanua ma swafa, se I o le au whaingaluenga, o le fono, au le tātou malo, ma isi tangata a mio a mio valea. Malo lato suia o tu la fono na pasia e le palemene. E le lua afe lua sforo. Te uto vavai e. Ia, tātou te mulimuritai, o le mea le nā tātou talanoa I le vaso. O le tūlanga o iai, ia, a o nei la vaso tōna ia. Ia, tātou te whaasolo lava I tātou li poti mai Samoa. O le sau noanga ma le whaatau tō ino le fionga le malu le malo. I le nāwa I asu o tūna I atu. Malana sau noanga, whala I au ma le wha malo, na langona ai le whaanga e tia. Ne nganga whaafitai ma le whaanga e tia. E le ngata I le tō wha le malo ina ia, whai le mea sao. Whaawau le nofo inga, mo leisi 5 tausanga. Ai, e ese fo le nganga no o mai I a teo. Sa tulai mai se musumusunga, I lau tilo atu, a wa o le ute nofo tonu I tonu le mauta, ioi, wa whaapitoa, le gallery mo le press, ale atunu, o lau tu stala mo lau whaasalau. E no nofo ai te tonu o le mauta, e le o fafo o le mauta. Ioi. E sila mai ai. Awa manatua. Tasi lea poutu e wha I ai poutu o so se whainga malo temokaras. O le autu stala ma lau whaasala lau. A le eise tu e angai le malo. O le tiutele na o le autu stala ma lau whaasala lau. Ina ia whailo. I le atu nuu atoa mea ia tupu tonu o le mauta fono ma le pale mene. Ina ua one state party control. Pule tō tasi lis tangata. Pule tutu o is tangata. Mase whainga malo o le o tō iai seisi leo ese atu. E a ngaia. Ma whaara. Whaia se tu o lalo. I le malo. Tiutele nā o le au whasala. Tā ua la tōwia. O le whaalongolongo atu. Ma o le ngangale no o mai e atia. E whaulinga mai ai. Ua ese le tangata tulou ma malu o le fionga I le tuia ana ma le tama ainga. Nio. O I lea ua ilo atu ai nei lea la fua. Mai au te tonu foi. O se le sona tā ua ma se tu o lalo ma se fautuanga le leilea. I lana fionga le tama ainga. Sanga iane ai o le tai o whiwalo filima. Ina ia langolango ina le fionga le tamai tai pale mia malana whainga malo fau o tulai mai. E manui ai. Auone I to e whalongo I le pola e motu I tua. Nanga sa whaatasina I le tō wha le fionga le tama ainga. Le mea le tamaloa le popoi le ana iai. Upa sa tu lau whaafonga le tunu. Pa ta alo pa ta alo le tino. E le ta alo le basketball. Ki nganga whaku no poltino ale wha mai anga pipi I le polo ia oi. Ia le na. Whaafitai tō wha le malo.
Ma lau fionga le tumai tai pare mia ma lau kapeneta. Ma lau whainga malo. Ua toe wha ea le tama ainga. Rana fionga le tuia ana. I leisi lima tausanga. O wha mrianga fo ina ma momo onga le leimo lau fionga i lea malu le malom lau musiofo. Ina ia maua lau soifua. Maua le tō whāma le whaututanga. Ia maise le moe sa ili le atua. Ma whaafua loa lau soifua au auna ma le tautua. Ia Samoa. E ngā lulue wa alua ai ma so tau au. Male fionga le tamai tai pare mia. Malona au waa. Ia, mana tua la tu la fono na e luas furu. Luas furu. Tu la fono e tolu. Na ave e sea ai le saini. Ma le wha maonia le saini leo ma ale mamalu le malo. I le teimi le nana. Nā ria e mai eive vesi. Ia. Ave tua, wha lea o ngā ina, descent. Ia lea la o toe au mai nei le tō wha le malo. Wha wau le paia inga. Toe momoli mai le teu teunga. E toe wha pipi iai le Royal Ascent. A le fionga e lea mamalo le malo. Ai, e iai lona malave. E iai isi tu la fono lo muri mai tua. E teu te wai me lea. Mea pi o ia na whaia e tangata ia. Ia, mea pi o ia na whaia e tangata ma whaia la tu swinga. E au noa ma le sila fia e le malo. E tangata. E te sile, o la tu whaasili o pule, le pule le pa le mene na pasia i tu la fono nei. Ia, kake le whaiaku, wa le vanguka pese aku, e alu le aso, e alu taimi, e sau le taimi, maua au tau. Ma i la tau o lo whaia la mi o valea lea. Pa ma le soli tu la fon. Ala e pepe, se te soli tu la fon, ma le per favae. Karo ka sere. Ingei vale, sau pau. E sanga mai ai ngutu tangata. Ai maise ala le urungari i Sydney, Australia. Ma le la por kalamele E umalona fai tau le tuspa ia. Le fionga pa ia le tua. E wawa ai le wha liwina. Ma le wha winga ina. E sanga mai ngutu. E tō ai le tau whale o le malo ma le fionga le tumaitai pare mia ma lana whai ngā malo ma le kapeneta ma le sunga lauli al mali e toa. Vai atu le wha fonga le atunu. Le whanau whai atu. O le whetuu lea o tuu i ngutu o tangata nei. It's a curse. It will never leave you. Ia pipi i atu i o lua lau lau whaiva mo lua lau ngutu. Le suafa le tamaitai pare mia. Le suafa le sunga la uli le mali atoa. Le whafonga vitalai ma le fionga i le whamasinu sili a sa tiu, Simativa Perese. Whapea fo i whaipure umo le whainga malo. Ia awa lava ne ingalo ia te o lua ma le whatalenga ia olo ma le atinu. Ia outou pepese pea awa lava ne ingalo se mea ia te outou ia so uma. Ia. Wale lau ta o tuole mea na. Toi ta uma toi whaamanatu ia te oele mea na tupu ia tu le epa ma le HIPP. Tai au a fiafi a uli, tai au a uli a fiafi, toi tai au. Pō ma le au. Nā o le whaafonga pēa o le atunu. Whaafonga pēa o le atunu ue tū e whia o Samoa, ma le lalolangi atoa. O pese lava tu le epa, i le whaaleanga ina o la auli mafia me, la auli mafia me, whaaleanga nei le tai au, whaaleanga i le auli, whaaleanga i le taimi o le tau mawhitanga. Ua pei o le 3 meals a day, the 3 most important meals a day. Early breakfast, during lunch, and even at night, after prayers. O umo le tau mawhitanga. Na sila pea iai le atunu. Tai tu sa lea mara parakalama le ungari i la le isiti. Sila pea le atunu u i whainga i atu le epa. Na fasilita ia, fasilia i la tau, ia i la tau, fasili le sitangata. La ele mea, o tali mai e le pare mia, o tali mai e la uli, o tali mai e olo, le ai.
Amataloa na sui winga o tangata. Lele I whaia le whainga palota. Sui I nā winga malangona o tangata. O se tai mata fo o se tai talinga. Whaalonga tu lea ta maloa pese mai. Whaaleanga. Si ta mai tai. Whaaleanga lava la auli mana. Mea le nana tupu. Wa inosia. Wa ti ngā fofonga o lea tunu. Wa ti ngā fo I matalinga. Wa fuli lo ma le tua o lea tunu. Ia nau tau sisila. Fuli fafo. Ioi. Fuli lava, fuli fafo, fuli ma le palota. Uma le palota tele, toi fuli le palota le titi. Whainga palota la iti. Ia le vau toi mai I fuli le wha amsinonga. Fuli mai I le pale mene. Tuli. Fuli fafo. Tuli fafo ma le fuli fafo. Fuli. Tuli. Ala go fiaka. Ona o mea o te pese ma o tau tala I ai. Ai ua au mai whaadiali le tua le tali ina ua o se ei tono le mauta. I le aso na whaile I unga tangata nei. Nioen, ai sea. Na matua I atangia ina. Le ai o se wha maulalo. Awa o le o te whai atu au na moli mau o le e mātou te milo whatasi to tele o le chapipi. Mau a ingala iei sa mātou whatalofa. Ofo whatai ma fusi. Tango lesi chapi kongi mere me lo kalimba. To vai tu se iane lim. E se lautala. O le alofa. O fo I sui o le fast. Lo lato wanga le lei mo le alo lofa. O le tala noanga le fai fafo por kiko ia. Esa o le tala. E fai talingo au pa. E fa fia na tau fi le fono le aso leo. E o mai fafo. A o upo le la unga le toia ina. Na o tau fafafonga iai. Ele I maua I se ngau alofa na o le ngau matako. Male ino. E maua. Ioi. Upu faa sau sili. Upu faa mawalunga. Ioi. E o le fatuino le lafo. Ina ia whaia le pālota tauwala au. O la vinga le mea ina ia tau fia le lafo le malo e whaatu mai le fasili. Ia na whai. Langolango ina e le sui fong of the lai. Ai mi milo ina e le fong of the lai. Wa o mana whaatu le lafo whaalua ina pāsia le lafo. O le a whai le pālota whaalilo lilo. Ao le mea tonu lava na iei le mafau o tu le pālota tawala au. Ina ia tūtula I pesi I le lima o tangata umai tono le mauta. E o lava I whaipule o le chapipi. Se I o nei loa aipo ai le tangata tui pātua le iai tono lana pāti. Po ai le yuta le whaalata le tono lana pāti. Awa le pāle vanda. Ua whai le pālota whaa lilo. E pui ai le aiata tau o tangata uma. Awa ana se me whai le pālota tau wala au. Tau te sila le me whai e tula epa. I sui e tūtū la I ane whaasanga tau ia I la ua malimoni maleala. O I o le ai loa I e tula epa. O ai tangata ia. Ua a mata ona tala lau tasi lo lato whātua ina o ia ma mulmuri atu I hate ia. Exactly. Yeah. E mea nā, mai tauina uma me uma I le aso leo. Upu le upu. E o tau sisila i. E ei le mea ta o le whātua e senga. E ei foi le mea ta o le wha maulalo. Le wha funga upu. Yo tau maki whako e se kuai.
Nau le atua mau te whātuesi. Ia. Le a tātou wō e tāle pese, ia masa ili se awala tātou talanoa tuai. E le Omega Cars, ia pole fionga fo ia mulianga teleshusing. Ona tātou o mailea. Toi pena le leile whaavai o le atunu ule nei. I lona tā whatolu. Le whaavai o Samoa. O lona i tū i le tū maleanga i whanua le atunu. Ma le whaakerisiano. Io. Ona utou i loa ai lea. Ma utou malmalam. Ma utou silafia. Le o na ua manino malmalama le atunu. E na ona toi whaamau tū ma whaamau sali. Ia se langona, leanga e tā ua. Nofo mafo fau iai. E le mawhai e le tū, ma leanga i whanua Samoa, ono whafoa la mea le tū la whono mā mio pa a ia i tono le maota, ma le whaamisnonga. Mafo fau iai. E le mawhai fau e le tū whakerisiano Samoa, ono whafoa la mea, le whale mi ngau, le whaamisnonga, male pa le mene o Samoa. O ia whaia. Ua nao, le faa masinonga e whaia. Is that right? Yeah. That's exactly right. Samoa, tasilima ivatolu, amo. Radio Samoa. Tasilima ivatolu, amo. Solo.
Ia le na o e lava o le sifi o lo uola. Le tau tua mo o le tropical band o le sini o lo uolanga. Ia o le ufatasi mai ai. Ia maleftelenga ia fuata le tofaya tongsia Pio Wilson. Atalo fantu malol so ifo munvia. Nei fo ia o uri o le astona I muli o le masina le nei. O oktopa talo falava malol so ifo munvia fuata. Ia le o le fia ma le nganga la fa mbolalo
e fa talo fa tu fo I la sunga le I fa sala la ya tina ne fo I la wa fionga pesta pa malo fo I le tawata ya tina ne fo I la sunga Savea lo tula I mai le fo ya wa fo le tau taino le tatou sa le radio Samoa ya wa fa pong anga Samoa ya tina ne fo ya na po kalame fatatia fa talo fa Samoa fa malo lava fla mon wisi o tu pele ina lava Samoa fa malo fo tawata fa malo lo sai ele ne fo tatu tau nu mai fo isi ui fo yo o ai fo yo ngaluenga fo o le nei vai aso fa malo va tu fa malo tom sia malo me kakas ya fa malo la tol la tol ala ila sunga sa be fa malo ya malo fo I tapa I la telinga tom sia ya male malo fo la fo ngaluenga me se fo I sa no fo talo sunga ile five au ya Michael McCarthy ya fa malo antu ya o lo real tato no sa o sia tu le pa le uso ya masi male fatua ya o tamatua ya o tato lo yai tamo paenga ya fa pefo I uste male vaenga ya le uso ya mau ya me se vol telenga mo avsa male to fa ya to manu wa malo le uno ya li I lo vai ya o le to tele ya male to fa fo ya manu palala o makua re ka ai ka maki mangu watu ala ko sila ya sa vele tu ya ngai tu vai ol tato nula to ia po tu langa fo io o uso fo ila to ia ma to felo inga ia ole tala moni lava pe no fa tu aso ia o sola le taimi le alapi male e kasi le fangu vo le lingi le mea ya o tamasa sa ole o le tato tu malo le tato nu lava la to ia mo tam vai ala o fai ngā luenga e o le fai atu tamu fai atu lau shauti o leitu ai lele aku ala fo I whaasanga mai le shauta a tamasa sa o la ye o ia risi o I la to lo ngā lue nei le malo o CEO wisi o ACEO wisi ia manisi wa I tūlanga si nia so ngā ele o ko ye langi fe e kong o kakongu wa pepe fe e ia ngā whikolofi solo mo la kou avi yaso ia ai wa uina ma fai ngā luenga le leite ngata ma tausi o la tu ai ia sa le ia o le ma o foi sua fai o eta o Savea sa e CEO ma fo ia mau io mau nga CEO e to te o lunga fai ngā luenga la to ia ia le tua wa sui fo le langa la to ia Savea ma lia la io ia masela ia mantua la o ile pita ile ngata I fale lo tato e whaasanga I tonu ai o male Island Tau Messina Resort va bela e te nofo I wale la vango ngofo I walanga I whaipiriaki ale manei o le sau o le savidi we mana o te kolosi atu I e te le savali o ilunga le lau papa volele ia ke ia wa afe ku o se ia ngi lumo o le afo skepo o le falta malo ia sa le la le wan na le 1 minute savali yai io ia ke na ia ngatu tonu foi lunga le sami le moto o masila to ia le ta fa o el mamalo le atunu ia le simea le matautia le o vai nei ia tungisia io o le tupulanga la iti le o tupulanga te rafau o te whai atu o le la le lei ma le au le lei o te neiti o le tātou no usole io o le tala sa io whape po whanga hingi ke ngiki au ka I aso ia fa malulu atu fa malulu atu ia mai au le leia ke ni totongo asala to ia malia mama yo lia ia la foto yo au mafanfana ala stulanga lo yelte le tautua le omega cars le yas ia le nganga la fa tai Savea fa tai tele la bala sunga ia le fo ma wa tu fo ile fanga malanga a tonu fo o na tau la wa fa mo le mafo anga fo na tu ba ai mo Samoa ono fo fanga fale ai mo tu langa fa penga ia bi ia le tu e o tu mai lo sei fo I fo nei ia te na ne fo e fa telinga tu fo ile pulenga ale radio Samoa ia le wa tatu felo e lu mo no wa le tu no ia te mo le telinga ngale fa tai Samoa ia
la sto na ile so ya to e foi ala so na fua ia na mai a foi le ni masina so mai ma novema ia mana tu le tato chore se ila so lus fuma le fa o tisema mana tu e lus fuma lima afe de tu pe ola fa luino le tato chore nei mana tu a woni ngalo e tau lava na fa ilo mai te manto pe su mai mantala mai au na fa fonga le nei fa sala nga fa business ia on e anga ba ala e refer fee e anga ba a foi le tolu tau sanga ma e vai fu ilo sa ia mai anga ba a foi le tato chore ia tina ne foi tele foi si fa mama avenga e mo to no lo twa o lo meka kas mana tu e te lau sa tu refer fee societa vale alu a fe refer fee a tato piki apu pa ftai ainga na felo meka kas la so nafi ma ave la to sa la so nafi o me mo ne man me sa ala to ia matongo fie fo ilea fo iti matomata tu fo mal ti tira tu fo ilea fo ile le mimita o tupu matamali na mo ala to mo ia sa la so nafi ma ave tavale ia fie lo ni tangata fa ta wa ala to ia wa taulo fa mo ile to tele o ainga na fie lo meka kas la so nafi dire ta vale fa ela filinga pesu mai matala mai au e so soni tung si fa mala malama mea uma mea lava tau finance aile I fai ala fai unga e fai se ta vale pe fa tino ta sanga su mai tala mai au ile lu se lau kemen di strive mankau lu se lau kemen di strive mankau pe val au mai fa telefoni ole oiva lua fitu lima balu ta silua oiva lua fitu lima balu ta silua ia pola telefoni fa vea ai ole olu tasi pa fitu ono lima fatasi olu tasi pa fitu ono lima fatasi pa fitai tele lava la songa Savea pa pela songa pesta polo mato mo fa au le netula ma mia le tu e faiva bo so finangalo ia awa la volta tu ino sio tatu tu perinda lava Samoa ia fato fa so fu tu eloso alo fa tele lava fa so fu ia mo le fiafi ia via fo sa pati la so tau fa silinga malosi tu de pe wa ia tu te mo faiva le vas fo fa so fu ia fa tele lava ia tu fu mai man bia so fu ia le na telenga tungsia Pio Wilson ia male ripoti bal tato fale tavale na fa ngoina Omega Cars te mo le lua salau a great Cavendish Drive lua salau Cavendish Drive I nei mankau te mo le telefoni o lua tasi fa fitu ono lima fa tasi ia le na foi ia ne ile lua fitu lima valu tasi lua Nei ngalo ia te oe se vai o leola, ma tau tia lava le tulango lo iei le tātou vai o leola, ia ma o le nā o te fifie to e whai lo atu. Ia le tāua tele o tau iolo o lalampapa au I Samoa, ioe, o tau iolo o lalampapa au I Samoa, whai lo atu ia o le nā ua to e mau o le tātou vai o leola I Samoa, ia mai o le tulanga le nā e tau no tau wala au iai. Ia, mawaile le vai mo outou. Se I outou e momoli atu le tono o fa van. Ia, o le na, o le telefoni le na mo le vai o le ola I Samoa. I le tātou nuu I mo taa, lo iei le fionga I hale urua I li I Celestine o lana telefoni le whaafsotai pe a whai e fia maua sau vai o le ola I Samoa I motaa fitu ono o fa valu toi whaafonga mai o numero na o le tātou telefoni le fionga a le urua I li I Celestine I motaa e maua I lau whangu vai o le vai o le ola fitu ono o fa valu ia o tātou I nei lua fitu ono o lua tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu 0212947927 lele ioi le vai le nao le ola ia mo tātou whale o loa te tele na ua lawi loa lava le atunu mga solo iai o le fionga I le saolii ia poleli fo I o ainga tuala tau wā tau pa u tino ma le whaletua ia peka I le sfuma le tolu Lappington Road I Otara. 1313 Lappington Road I Otara. Nga iai, ia, mwhaftai tu e foi. I le fionga le saoli, ma le whaletua ia peka, fionga ia tuala, ta wātau pa utino,
Ia, mo le au unanga fo e lo mwhai ai o na fasosari o tātou tangata i le telo ngasa o le fatu ngasa o le toto bāwalunga. Whapena fo i le tūlanga o le whalenga ina o tō tonga sili o na tāu o le tino. Damaged liver and kidneys. Whalenga ina o le ate, ia whapea fo i le fatungao. Au ngā tele mo le diabetes, po le suka, ia whapea fo i le tūlanga o le toto bāwalunga. Ma le kamala le o stumba, o le tinga o so ongo ponai. Tasi le vai, e au ngā tele le uolongi. E au ngā mo i la tau fo i le, o le au palau vale, ma le au tau whaaleanga, ma le mio paa, whai upusa. Ingo sau vai e mo mosi le iau fōringa. Koe pisi mai au upu i whawha kua ma ngai ala kua mea strong, upu koe whelesi, koe mongongi le lei. Sounds good, feels good. Ai sau vai, o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. Ia pole anga i le isi tātou whale o loa le nā. Sfuma le tolu, Lappington Road, i Otara. Ia ona outou umalai a Glendon, o le numera lua sfuma le lua, Templeton Place, tua fine ia Nive Malia, ia maleusa fo ia ai maise o le tua fine ia Mareta. Ia, sia, fatalo fatu, yo sia ma Nive Malia, whaafteitele mo le ngāluenga le lei, o le sia tātou maketi le nā, ma le whalo loa le nā lo anga i le tō tele o le tātou tunu. Ia, o le fia mou o le vai o le ola. O le lua sfuma le lua, Templeton Place, Glendon i Manu Rewa. Glendon Manu Rewa. Ngelei, o leo o wambai atu. Ua tu sfun minute o na tā leo le tu lai lua. O lo iei wha moe o le tā o le tu lai tolu i leo li nei. O le a whatasi mai ei la o malo wha lorongi. Le fionga le teitei whono. Le sunga lauli le Maria Toa, pelota i vau le uotea Schmidt, o ia fo i o le minstau le kāpeneta, i le matanga ruenga o le ofiso whātoanga, o whainga whaiva, o lafu manu, o vau matua, ia maisi a tina e te tele a le atunu, a maisi lava, ia tina e tau whātoanga, ma whainga whaiva. I rau wawa aitua, oka, le matau tia o manga mai ale sa, taptapa o, whaasolo atu i le luatu le tu atu si usenga. Ma le luatu ale tau i le awala, whaalava le sau mai o le ulumoenga, e alu ai anga i le whanga mawhale a se la, mga ngai fole vau. Oka, le matau tia. E wha i o whaato anga, o manga, a o meo whaato anga o papovi. Ia whapena fōla le alu i tua i lo mātunu. Le si fōi o mātunu i salu o whata, ma sola ua, ma sauni atu. Au tū sisile, o mātango fie a wala. Pa povi, ma umanga, tonga whai, tonga tamu. E o lawa i ta i le ai o le kalesia. Wango ka milo ai i le fōwiri tua ina. E sile i tua oi ma tulango whaato anga ma atina o lo i ai. Ma le kalesia a Yesu Keriso lau ia songotai ile a ai o sauni atu. Ma le anga i atu i liu ma sola ua ma vaisenga. Wha solo atu i le maunga i le tuolo i ai ia le tātou wha tānoa tele lea. O lo i tonu o le mātou whanua. O lo uta mā. I lona mauta. Ua wha ingoi no pai lei ma pai tele. E tupuka mai le vai lea. E inu ato ai ia le anoa maa. Whapena fo i malalo maunga ma whale vau. Ai tawhia tulunga nei i tonu o le whatu, tonu o le mātou whanua. E le ngatala ina ola i mōli i tua. Ai inu mai ai. Inu mai ai ia le itu malo. I le whatanoa ma le vai. Ia le nā, peo na uwhai atua, uma whamsinonga o ia whanua. Mai o le nganga whawhitai le nā i le atua. I le toe fo i mai. O le ono afe iwa sa lau eka i limo le mātou ta mai a tanga lo matua muritalo. Le ala o silsila ne iai. I se fua whaata tau. Mai le vai teimi o tuila epa. Malana whainga malo e le iai ma se pau sene e whaapea. Na maua mai ai.
i o mātou resources nei, mau mātou whanua, ma le mātou vai, i o, e ma se bea. Nothing at all. Ia whaftai le tua. Wa e ma le manu malo le whaamsinonga, e toi fo i mai ele. E maise, o le whaamaonia, o le vai le nei. O le oinu o tuai le tu malo. Ma mu o tuai mo li o le ele tise. Ele ima se pau. Nga le pau lapi ale mea tulou ale wat whafonga le tunu. Ia, au tau fo le pau. Umale aso le nao le. Umale aso le nao le whaatautonga le fionga. Ila ma malu le malo, le ute se e yeima o muri mau. And it will go down in my history books for a very, very long time. Wa whanau e whanau mai. La tau te mana tua ia o tustu singa me o mai whaamomawina. Ilo uiai le tai au lea na whaile i unga o tu le epa. Ma le ala. Ia. Umal palota. Tele tu vita le no tele nisi mea na paole mea o tuturi i whafa mal mota. Na ma uma le ia me. Tau ma whai atu lava. O mātou ia i whafa o le mota maisi sui whai pule. O le upule na nginga le bu. Ina ua tau fia mo se malolonga. A whai e toi fu iatu. Ai iai se tu langa ole wha mau lalo ma le loto wha maoni o le toina. Ma le ano. Ona ila i o seisi fua wha te tau e tau feo lolo. Awala matu talonga le nama ma le matou wasenga lau tu stala. O matou wha longo longo atu. Ele whai a maari e mai le mea rekoi. Na o mea, yo, na o mea lava da te le loa whawasenga. E loa ina. O Samoa, ua masani ilana tū ma le anga o le whātua senga ma le whasifo. E to ele. E le whapea o whai atu o tō tutuli mai. Ai so se whātua senga lava ma se wha maula longa sta ngata. E tusa masana mea se ua whai. E te langona lava. There is the element and substance of remorse. E iai mātangia mai ai. Ia le langona o le salamo wha maoni ma le nganga wha nauna watu. Ina ia mo se mangalonga. E wha maoni lo langona o iai. Wau langona fo i le wha le tonu sa iai. You don't have to admit to that. But it will save your butt. Le whaasau inei. Tu umalua i se whaasalanga. Ma leo tātou o mai lola e le mea lea. Pero whai atu. Aolo na whaatulanga le whaavae o le tunu ule nei. E mua le tulafono. E mua le tulafono. E mo i tātou te whaavae i le tua Samoa. Tātou te whaavae fo i tū maanga Samoa. O le whaaloalo, o le alofa, ma le loto whaamangalo. And these are the three core principles that underpins the Constitution of Samoa. And our culture and traditions. Love, respect, forgiveness, and what? E mara tātou whakirisi anō lele. Ea lau o mono tala noa tu le vaenga lea. E le mawhai. E se tasi o vaenga ia. Ona, fo ina se whawhita auli. E wha maa ngalo ai se ang sala. Ua sori ai le tulafono. Mea mumua. E le mawhai e le tū ma le anga i whanua. O le whasifo. Ma le whatu ese.
ma le tōtuli. Ona fofo ala mea, se ang sala o sori el tu la fono lea i tui le whamsidonga, ma lea i tui, ia mionga tāwa loa, ma winga whaaloalo, o tonu ole pale mene o Samoa. A o mea nei e mawhai o na whai. E mawhai o na wha sifo. E mawhai o na wha to ese. E mawhai o na suala upule. O na ngatai le i nao le malosi o le tūmaleanga i whanua Samoa. Nā te le mawhai. E mawhai o na wha mangalo. Ai le mawhai. O na tuu sa o loto ina sta ngata whatiu tala loa e alu loa oe wa mangalo lau sala e leiso whasalanga. Never. Tātou se e mai le vaengalo na lua. Le wha kerisiano ma le atua. Le atua o lo silsila mai. O le malo tangata e whai e tangata. I le fio mai le atua e whai le whaamsinonga i. Wa oma o na tofi o tofi inga e mai, o tofi mai le atua. E whai e tangata le mele nā. I sila lai e. Le wha kerisiano. E fiu te talo. E fiu tātou te whetangisi. Ma whai tau le mau ma le tuspa ia. E wha soa iai. Le ai. A umalava. Ona tātou te talo maifo whatasi, tātou lulu lima. Ai tu ina tu pēa le whamsinonga. The court of law will decide the fate and taking into consideration what was happening, what happened. E amana ia le whamsinonga. E whai lava le whasalanga, a le whamsinonga, ma le amio tonu le tulafono. A tulu iantu, o mana mātou soala upule le tūma le anga i whanua le awa whatawhata ma le wānof. End of the story. O mana mātou tala noa fo e ma le au whaingaluenga le tua ma mātou tutalo ina ia mose wha maangalonga. Ma le nganga o le tua e file muai. End of the story. Ia watu inatu i luma. Ole whaamsinonga e whaia pēr iai. Awa e le ma whai o na wha mangalo e le tulafono. E aluloa. Na paule me le na whai e le. E le whaamsinonga. Ole le ai o se sala. Ai whaamawina. Whaamawina. Le soli tulafono. Ole a i tui le tulafono. Male whaamsinonga ma malu o Samoa. O le palemene la. Le wala fo atu iai. La tau te whaia le unga lea. E le muri tai la le palemene. I le whai unga na whaia le whaamsinonga. No. They are all different divisions and branches of government. 3 branches of government. Parliament, the executive, and the judiciary. Na pauri o me whai, ana mo mori atu luma i lalo le mataupu o le restorative justice. O umo na wha le lei le wā. E amana ia lai le tulafono, e whai pela na whaasalanga. Ai o amana ia mea na whaatino i le tū whaaleanga nuu, ma le i tū whaakewasiano. Ai se ale me le mwhai eo na wha mangalo le tulafono le paramene. Le anga e toi whai foi. Toi whai foi. O le a vea ma mea ula. O le a wali ia po nisi tangata le lumana i atu. Ai whai ma tai tama. I le lumanai. I nisi whai pule ula ava vale e o mai. I te tonu le mauta. E whai ia la tau ti whinga nei. Ioi. Lea la ua whaamlia ina le whaamsinonga. Toi a watu le palemene. Ina ia whaia i eise i unga le palemene. Mua, ave ese le upu lea until such time
e te tau o na iai se limitation. Lua, ia tu inatu le avanoa, e sau noa ma iai sui ia, e atangia ai le tausia o le tula fono o le amio tonu. Natural justice. Ina wau malona whaamania ina melea, ianga mi milo e whalola e leo le pale mene, se i mai whafora si ufai. Singo, bang, le na, tu lau whafonga le atunu. Leanga e te tau na whai. Leanga e avea ma mea ula. Ma avea ma whaataita inga leanga mo isi tupulanga luminai. Au toi te tai o tau le pa ia o le whafonga Samoa ina mata upu lea o le whaale leinga lena whai muamua. O le ave i tua o tangi le chapipi, ave i tua tangi le fast. Ave i tua ia tangi le chapipi, ave i tua tangi le fast. Ai na pau lea o le mata upu e le mawhai o na ave i tua. Na ave i tua. Na talo sanga fia me malaule e ave i tua le mata upu lea. O lea le tala le whabisnonga. No, sorry wefa, e leo o sau tau mata upu. E mo i o tau na maia le mea lea. Le mori tū lea e winga i le tau a lea i tui ma le wha le mi ngao le whamisnonga. It is no longer an issue that pertains to you. E tutusa lea ma le whasinga o le finge fo lea. Fasi le finga o le finge ave o ile, i leo leo. Ia, e koe lofa lo le kamalo le aso le whamisnonga. E toi tula iatu. Fa mo le fa mangalo fa u tua lau morianga ma lau tangi le sa fa i lo to lua ai foi maka ka mai ki ma bla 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 ala tali e fai mai leo no fa fine lady no, it is no longer an issue pertaining to you. This is a police matter. Ele ma fai ona toi te tala i tua se tangi na fa auru il fasingo o ka mai Lea oi limo le leo, whaapena tonu le mena tupu i le contempt of court. E leo se mea la fia mewe, wa fiu te talo atu, ai wha mai le whaamsinonga, le ai. Sorry, wefa, e leo se mata upu o tau anymore le mea lea. La whaida o ingo la wale ia. Ai lea na le se whaasalanga, ai ia whaamawina lo la soli tu la fono. Ia ona toyo o mai lo lea i le palemene. Ua whaamariina. Lea lau ave ese le palemene me ta o le time limitation o lea fo o le indefinite suspension. Ave ese. Whaaleo mai lea le aso ma le teimi a matai ma le teimi e mutai. Lea lau a mai. Lua se funu ma le wha masina. Lua tausanga. Whaapopo i ma le si toru masina lena whai ei. Whatoa amata le lola e lea. O lua sfuru ma le fitu iai masina. Wa ova atu ma le te lua tausanga. O le whaasalanga. O le fasili tu le mai. Whaamata ana tangata tutoa e alofa i o lai tu malo. Tama o le oa i tu e whaila whainga palota. Light. Awa o la ua ia no mai le ise la whainga palota light. O to fasili tu malo. I lua i tu malo. La le to whai le tu malo. Pe fili mais tangata sau tau ave le lua tau sanga mo le toru tau sanga o lo toe. Pe whai se isi e tātou whainga palota lai titi. Sorry, wefa, never, no way. E ma whai una la to whea se mena le to lua lea. Aisea, e pala ai. E fefefe. E o i tu e whai se whainga palota. Awa i lore lei. E re ai seisi e toi fo i mai. Ka whana whaku. I le tātou program. Nā o mea ata, ma mea ma lie. O lea o tala pipi. Ioe, ma fofola ilu ma mea i le so. Ina ia matua i manino. Ma mara ma lama le whaafonga le tunu. Tusa. Peo whaafonga mai lātou te langolango ina. Ia le tō ina, ma le ala, ma le nā fo i tū vai. Nā le whaafonga la vai ai. Ina ia manino ai le vai. Le mata o le su inga. I mea ia na tutupu. Le au tō whaafonga tu iai. E le tai loto maulalo.
e le tai fua se tapu. Na o le atili ai o na faa ma a ina ma faa ma lo ola ina. Ya sa or kala fa finga fa ma lo mangila ala fa fer fa de mesole. Fa me fa finga di como me. Fa vai me fa mo fa vai me. Fa vai mai. Ele ma fa se me o le kako kongu le ponge pe ale vai mai. Nga le maloki mo. Yo fela fa malo. Au te sau le so le na e wala o malisi lo matua o le mātou nu o lae la langa lana pola i tua mātou tua oi. Mai Savea, le wai, talo whae, anga wawai ku ngei yaka inga sau TV li o le fongo lale ku mairi i o malo fusi si apo i kongo le moka. Whaku, ia sa oi, na sau na whea, o whan sau na ai mai tala lo matua. Fak lala sau fa fonga atu ma sau sila atu le mela e. Le ana tupu nei atu le epa ma le ala. A fe mai le tala lo matua tu lau sa mo ma le upo e toi e tau. Fe mai o le leife ua fala ipa o le ngako inga i ma le ngari i o li mo. A fakwe a. Fe mai o le leife ua fala ipa o le ngako inga i o le kele vevesi ma le. Fatu la mo e felna. Fe mai langa nga upu anga masangi la fo mai lungo TV ma le kio. Ma le fala o pa. Tu lau sa mo wale o se upu le anga ele o se. Ya pe mari e fo le fa longo. Ya. O le fa unga la ma le tawalunga. Ai mai lo ma le fon fta lai nan fa pe me ala. La lo mato le fon fta lai vole la na va inga mai. Do le epa maleala. Ma wo o mai le taimi e wat tawe o no luotu. Ua loa le mauta whono nei. Ia na paule nana me. Tā lo fatu iai. Ai o upu o tangata. E le aise ngau walofa. Na o le ngau muta. Na uma wo atu I fafo. The very next day, ma le afiafi lava le nā, eva ai lai le sau I lunga o media fo le lava. Ea maka uke le ngofo lava, le mo soli kula fonga le, ea wha longa I ou le mea fo le, ea nalo uata, mātou mo lau tu stala, mo lau whasalau, mātou mai, mātou tala noa fo, I ma whasoa lava mātou ia, ele tulanga na o ia I le aso. Sa fa pe ta tia le mata upu le o le o mai ona. Fa tau toina le o malu le malo ma o se folosanga ma o lunga. Tai le mauta I le lava tau. Ia. Ia male o mainga le porkalame. Le ai nana umao na malolo. Ia o mai loa. O mai loa loke lo malmaka upu la uri. Il tolua le. Samoa, lau whaafonga mai, le ai se mea o ngā se I le atunuu, male vānu no fwai se I vāngana. Le toa lua lea. Wa au tō whaafonga le iai, these are the conditions o ai a inga nei. E le ai se si o lua, e maua se tutongi, tu le epa maleala, I le luas fulu wha masina o numana ipo le lua tausanga. Lua, whaafonga. Ua wha sa o lua, matapu o lua, ono o lua toi tu lau ele, I whanua ma ele, e ona ia ele mautawhona ma le palemene. E wha sa ina whoi o lua, ono o lua toi ulu whale mai I se whanotanga, po o se facility. O whale o le malo. Sorry. Fai. Ora me mai le tau mai ale o tango fa mutalatu. Ole me moni. Fai mai le tala isi to ina ole pama masale panga sa matu tau I lalo ole ofisa ole fionga ya fale o mavaenga. Ya. E sale mela tu mai ele swimming star. E sele tala to ina fa mai
E te sila fia o e Savea. O le mea moni tau na whai e mātou nuu. Whātua pēr na te tōle tau nuu. Tū le ati o. Tū se tō i o. A le ana moni mau nei a le si matai tā ua le apuritiu a toa. Ua tele mea ua tau le ngai nai ma wha mata ngalo lātou i tū mā lo e le tofi o lo i ai nei lea ua tuli ma le mau ta whono ma le paramene. Yeah, man. A wā o le mea moni ale nā. Pē whepena iei ni toa. A lofa i le tu malo le o le a le to iei so lātou leo. A le ana sao nora uli. A o le popole. La iei le executive ma le kabineta. E a ngai atu iei i ane malo. E a ngai atu iei tu malo. Wha leo lātou langona. Ona mwhai lea. Ona wha soa ma le tu malo. Wala mea tonu wala nai tau na whai. Ono sila sila sa vaenga le tula whono. E ma whai ai. Ona si ai ni sui o i tu malo le nei. E toi ai e a mai tonu le maota. E a le wari i e whai me varea. I te tonu le maota ma le kei tu la whono le whamsinonga le kei tu la whono tu mau o le pale mene a o levana se e ai. Ai. E whai ei masasa o le tu malo. Asea. Mea nai ta o le mingau. Ioi, le popoi, le alofa le tō wha le tu malo. A wai le whai atu le tu malo, e te roi whai ni winga le anga whapena, ma so se whai pule. O so se tu malo. Tau tau e whai ni o tau winga le anga whapena, i tono le mauta. Ma tau te lea vātua, e lo se tō whale nā le tu malona. Tau atu wai walanga kokele ki aku ngi uangiu. Sa au tau te i ua o tangata. Amen? Ia, mwori atu le whafti tere lava. E lau whionga whasina. Leota, lene leota. Oi ole na, ole official, Wato iai le whātutuanga atoa o le company o le manu Samoa. Nā te le lomi na ai, ia ma whaia ofu nei o le manu Samoa, ma le tō Samoa. Ia, malana mea lofa le nā ia tau. Ale siva afi i matautu. Ia, atu le whaftai lau whaalalo maa lunga, tau mawhtanga maa tungu fia wae. Au tōsi sila Samoa. Tasi le prokalamele nei Savea ma le Tanoa Ava a le Radio Samoa i le astonai. E tuli au pū e le toa tele o le mamalu o le tātou tunu ui Samoa. Le ngata mai tua i le atua le pata whaasolo ifo i so la ua sauni atu o whapefo i oi le atu whalea lili. Le ngangale nā whaftai mua uto umolo mwhen whafonga mai. A wā o le tō tele o nisi. Nā o mata upo e mai tātitia. A le ma whai una pena ina ma tosi ma vase. Ina ia manino ai le tō whā ma le whautanga. Mai loi lola ia le. Oh, okay. O le mela le whapea. O le mafuanga le o le mena le whapea. A lai wha se se a isi. Lai wha se se la vaisi. Ion. O la le nā. O le a tātou se e tuai. E tāna i a tātou whaasisi. Langa whapisinisi nei, ona tātou fo i mai lea. A le mea sili, ua manino mato le vai. E pēa na uwhai atu. Samoa, e le mawhai e le whaaleanga nuu. Tū maanga i whanua Samoa. Ona whawhoa le mea, le solitu la whono. Ole whaalemi ngā o le whaamsinong. E le mawhai, e le whaakerisiano, ona whaamangalo le nā mea mawhoa le mea. Le a i tui i a mionga tāwaloa i a le panemene. Nā oi. Nā o le whaamsinonga e mawhai o nā whaatino ina na vaenga le nā. O le tāofi mua le nā. E le mawhai e le whaaleanga nuu na fōa le mea. E le mawhai fō i le whaakirisiano na fōa le mea. Wa na o le pule le tula fono ma le whaamsinonga. O matau puangaonga na,
O le mafau, o le usu stai. Iau ta maiti. O le te ma le a i tui. O le kea ma le sori o whainga whaavai. Ale malo fau lewa umana whaatula whanuina. I maise fo i le wha o ngai no tupe. Ia wa fonga tuna i lele fa mai kufaka i lua se lau ia kula fale e kolu se lau lisi istu la fale le miliona tala na solo mua ia i la tau le te le nei mea le nei poloketi awane ia le au o tau solo mua ia i la tau fa mai le eise mea tau nu ala le mea le au tau nu o tulo le lua se lau afe a matana fai la le mea le ufai tau solo mua ia i la tau, na te le poloketi le nei, le tau fai langa atu, e ai le lua se lau afe, e tufa le lua se lau afe. Kipi kua whainga whaavaya le malo fau na whaata oto mai eita i ala. Ta whewhe, awa, o lisi mea leo tali tonu iai, awa, o le mata upule nei, e a ngā i le min stau tupe, ma le min stau ti nāmata mai tai. O ai tangata, e a awhia le mea le nei. O le whaongaina se o tupe, ale malo. Awa o tupe, ale atunu. Ai awala mata iala. Tuu e whai ai pe ona whata oto mai. Ia le nā wasori talo whai. Contempt of court. Contempt of parliament. The parliament privilege. And the restorative justice. O mea e amana ia e le tulafono. Ai wha wopea. Ona whaia lana whai unga. Malana wha salanga. Ia le nā, ngā tātou oewa vai foi, ia mana ia tātou wha whiwhianga su i whiwhiloi, ia mana ia tātou wha silsilanga foi ma, wha businessi, ia tātou foi mai. Sa ili se awa noa, tala noa tuai, mole te mule i le car for you, a o tātou talia pēr. Ia le mafuta mai o le tātou malo wha lorongia le fionga, le sunga lauli le mali atoa, o le te whono o le whatutua i le atua Samoa o tasi, whatasi ai, ia ma o i o le minsta o whatuanga, whainga whaiva, lafu manu ma vau matua, i lo tātou tunu. Ia le nā, aru whamesa wipuki, na saurora ka iko i, Polymite Express, whatalo whatu leuso ia Fetty Harder, ia va perfo i le whatua ia Olinda, ia va perfo le no whaalo i nai Tana 2 South. Ia va whatalo whafo ia tau leuso, ia po le fionga fo ia le au i nai Trevola, ia ma le whatua, ma le ainga li, ma le no whaalo, ma alolo se fo manuia. Whatalo whatu ia te alino. Sam Samoa officer, na masio latu ainga fo i na i le pitonu o Onehanga o Mrs. Wilson. Ia, va perfo le tua fine a Lupetea Wilson i Church Street i Onehanga. Tala whantul tātou porkalame malol se fumanuia. Ia, ai maise lewa fo i o tau tamam tina matua. O lo whaatau turia fo i whale o tangata matua maota malawa. A lole se fumanuia. Lo fatele mo o tau, ia ma whaaftai fo i le mafuta mai i le tātou porkalame Savea le Tanoa Ava i le toe taliu mai i Samoa. Ia, ma le tātou whaawawina fo i o le Tanoa Ava e te mauan sa. My flag boy and your flag boy sitting by the fire. My flag boy sitting your flag boy, I'm gonna set your flag on fire. Talking about the Aiko ane, cheki mau fina anane, cheki mau fina ane.
I te tono New Zealand, o le atu whaatasia o onga SSE, e peo Polytechnics, Institutes of Technology, ma work-based training organizations, o le a whaingoaina o le te pukenga, the New Zealand Institute of Skills and Technology, o le autu o le nei au aunanga, o le a o tawina o oe a waso lumana I manuia. I so se taimi a ngā waa mo oe, e te tala le awano e te a onga mai ai I launga luenga, I le potu a onga po olunga o le upenga te whailangi. O lo fisosoani te pukenga, mo o tātou tangata anuu, tātou community, ma tātou whale whaingaluenga, ina ia tātou manuia whātasi. Tanga ia ne I le te pukenga.ac.nz. E tia Fila Pacific Easy e whailo antula na whaabitoa mo le loto tamaiti mo le masina antoa o ke topa o le dei sanga. E whaase fulu whailonga tupeta I lua se lautala ua saunia. E lua se fulu whailonga mo Samoa to e lua se fulu fo I whailonga mo New Zealand ei. E se ina whailonga e se fulu I aso whareileo vai aso taitasi. Mo nisi whaamtalanga bala au maile ovalu se lau o tasi ono ono. Po le telefoni masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Pacific Easy o laupa anga mo tupe whamamoli I Samoa. Nālofa Samoa, waule nei o kāsputi alu, awale sui alingila ua ule ki o. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a. I'm in love. This is Palm Breeze, featuring Sally. That she's beautiful inside, 'cause you can see the truth and no realness to her eyes. And if she gives you butterflies, she's the kind that'll always be there by your side. So listen to me now, I'm so deeply in love. I think I found one to spoil with a lifetime support of kisses and hugs. I'm pretty sure I found the one. She's my moon, my star, my sun. She gives me life. Time
I found the one. He's my moon, my star, my sun. He gives me life. Wake up in the morning, look at the beautiful sky. Got a beautiful woman by my side. She looks so fine. God blessed her with the perfect smile. Have fun just by passing time, looking in each other's eyes. The time flies by, the little do we know back today. I lay my head upon his shoulder. I know that everything will be fine. I found my lifetime lover, and there's only one reason why. Emana tu
sugar. You are my candy girl, and you got me wanting you. I wanna hula, mama, mama, my book and shoe, me and you. I wanna hula, mama, mama, my book and shoe, twist. I wanna hula, mama, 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 hula you, me and you. I need your sweet inspiration. I need you here in my mind, every hour of your day. Without your sweet inspiration, the lonely hours of the night just don't go my way. A woman in love needs sweet inspiration. You know that's all I ask, that's all I ask from you. I got to have a sweet inspiration. There's just no telling what a satisfied woman like you. Say I rock the boat, you got emotion. Say I rock the boat, you got emotion. Rock the boat, baby, rock the boat, baby, rock the boat, baby, rock the boat. Say I rock the boat, you got emotion. Say I rock the boat, you got emotion. Rock the boat, baby, rock the boat, baby, rock the boat, baby, rock the boat. Sole, mahiri longa luenga. Angale ayeri le radio Samoa ile isi le mead. Radio Samoa. Taslima Ava Tolu. Amo. Jehovah ia malulu
Siu fonga batunga fiona uso ya tui eri tau la pini ele dei fo ia wa uli o le asto na i mal fa boy lo man we oi tiu te ma fai va lo filim bo lo fa ngai bo le tunu ele dei fo ia so to na i muli o le masina le nei o ke topa ya fa boy ia sa man we le lava yaso tiu te ma fai va lo filim sa fa ngai mo le tunu ya mai se la fo i le tulanga wa ongan al fa now te lo fo tula lata ina maloloa onga role study period ale taimi le malolo le ye mo to e faile revision mo tilo ya notes mo le ka ka poe o le ka fanga ka poe yo wa me mana a fa nga la ku le lecture po le tutorial nga le kuskusinga le ka lo fa ya nga le kusima mala kal kau poi mala kal sol fango yo me fa ngai kusi de kai miru sueng talo fai ina ita maiti yo le fautuanga le na le tu alala fa malo si au ya te oil te mamul tina yo e so soniani me onga ale fa na el taimi le nei a me se foi fa malo si au fo e le fa na o la fa so le mo yo fiu e skameki o ka le fiu le onga ri ko ke kofua ia le lumanga ile me ole afungi ole ngo ile la ai pure diskanga ka ki oi ia le na te musu va va ia tu i tu ainga me va penal ai ba i fi ile tu titi la tu ia ma wa ngata i la si anda ta mo fa ia la me la fa ia ta te fiu fa ia tu ale ia ia le na au titilo tu la vaile ile saunanga le sunga la uli le male toa e tali e toi fo i atu la e pai le vasuna sei ma vatu nei lau te Samoa o le matau tia alu atu tu la e pai e whaanga mai fo i lana media e sau fo i le sunga la uli le male toa tali e tu fo i le nato fo i wale si fasa lau le whakasa Yoi, ole mea laua tu lava ele kalesia mlana pulenga le televise. Le ava noa i le sunga le te whono, pa pena fo i te tai o le malo. Ina ia lātou whaunga ina fo i le lātou au nanga whaasa lau. Ina ia momori i sa vali le malo. Yoi, momori e fo i le au tā ua tau longo. I le ile ma o le to ino tu le epolo ia nei fambaile saunanga sunga la uli lunga le e fakasa e ile lofa io ile to ino tu ima maleala ai ole me sili ona tu mawalunga ia pui le tamali anga male taua o le whaama maluina, o le whono usu o Samoa, o le whono sili fo lea, le palemene o lea tunu. O i la tau la ia,
Whaia upu leanga i le pale mene ma le whana usu o le atunu. Pe o tu lepa. Maleala. Lo lato le mingao. Whamai le saunanga ia e ola fua. Ai ua na o ni tingi tangata uoti. Vai aso na se mawai atu nei. Sa o whanongo longo ai ma le whanongo noa. I se tasi o polokalama leo ngāri, ia leo te whātua ni o le tamai titi ni we na malo na tō lua i Sydney. O le polokalama o le Pongsa. Na o mea Pongsa so. Na whaai ngoa ai e le tamai titi ni we lea le whana usu o Samoa. Mai Sydney. Malo na tō lua. O le maota oti. Ioe, manongi oti. Ioe, ai oso mai le fine fe mai, lontolo fe mai, o le maota namu oli. E oti uma tangata lai ai, e oti le, ia le popula mai a le fionga le fongte lai, o mea oti fo ia le fionga, whaavale valea, le pale mia ta mai tai o Samoa. Au nofo mo o mawhau i le tūlanga wha seva loaina, ai le iloa tangata ia, wa o atu le seva i le laulau. Wa wai upu e tau te tala iai. O tau sila iai. I le mauta whono mamalu i tia whau. O le whau tu ngā tangi na utu ai fo i mo le toto masa ai tula i Samoa i ona tūlanga mawalunga manona tamari anga. E tū tōtasi. Whai langi le wholaunga ma le turi ngā sia. O tupu mai e o le atunu. O tau sila i ama pou. O pou. O ivi. O aso. O lau. O le afa. Ma le whau. O lo whau ai le mauta. Le mauta whono. So se mea. O loo whaalango iai ma piitia e anganga ma mauli. O au ngā ta mai fia ua tōna i atu. Ai se i vanga nā se tangata i le ai sona malmalama. Ia ma le ato toanga o sona ta mali anga wha Samoa. Nau tangata ese, tino ese, toto ese lātou te whaia ni tala mani upu whapenei, i le maota mamalu o Samoa. Whalongo lei mai, o rua lai a leo ngal polo kalambi lea. I le tu o lalo ma le tala leo o matu. E le sau whale tangata se malaia. Pe au o na malau matua, malau nu ua, ai a le mala, a pa le mene ma le whono mamalu o Samoa. O te ofo foi au, a wā leo titila tunei, e eile whai lotu le nā, e tustusia le launga whaavalvalea, a le tamaititi ni welea. O na sau lea whai tau mai luma. E sanga mai a inutu, whaafonga Samoa, vai atu, tu lau na lava. Le tau whai tau, ma le tau nanu mai. Ioe. O upu o le mea lai whai tau mai. O te ofo foi a ui lea fai lotu, o lotu sia, ma wha o ngā, mau o le tusi pa ia, ma le fionga pa ia le atua. A tau le upu sili na mata ngā, tu lau Samoa, se o tau i loa ai. Ma sila fie le atunu, ne mata ngā tele. Ta ino inoe. Le fai lotu le nā. Tasi alo tilo o mate ia le tupua i le aso. Na tau nuu ai le whale ta vale ma tali ai a le whainga malanga tu le pa i Australia. Na manino ai i le whaalongo. Upu o le launga le whailotu le nā. Nea fo i la. E le maua i se pile mua o Samoa. Langa o le nā fo i e tafu le nā whailotu e tau ala mai i le tustusia o launga le tamaititi le nā. O na whai tau mai le ilunga. Sapa supa, sapa sipa soro. I le whai tau ngore. Kua vai e, brother, nanu au mai whaali ali luma o le sila le atu nuu.
ma le mātanga te leo nā me whai. Nā lai tutu le nā whai lotu, le afi I to tonu o nganga ma loto o te ngata o whānau uma le tua. Tu. Whai lotu, tu. Nā e sau uma I lunga I nā, I mau uma o lo whai tau mai, nā e a awhia uma I lava. A awhia I le whai lotu le nā. A awhia tuai matulepa. Ioi. O mea na o le tu le mai. Le lei. O le a tātou wo. E tilo la I mea ia o te whai atuai nei. I le tā ua tele o le sila totoa. I mea ia. Ina ua mawai le tupu o Nebukanesa. O na tu lai mai leo lo na tali I o Pelesala. Na tau sila le mena tu lai mai. Wa aami ipu o mea tā ua o le malu o le tua. E whai ei ingu ngā waina. Ma pāti ei Pelesala, ma le fia afe o ana malo whaalualungia. Ai te I le sosolo ane o le au tustusi I lunga o le pā. Mene, se kele o perese. Upuna. Lala mena tupu. Na a ami tani yelu. Wa umafoi o na iai ia alau whaatau la ituma. Ami tani yelu e sau e whaitau le mea leo. Le pāti lea. Na manatu Pelesara. E whailonga ai le to ilalo. Ia ma ua mau atu lona ta mao Nebukanesa. Ai ua whaatu lona malo. Ai wha ngā sea ipu o le manu. E inu waile waina. Ai a mana tua fo I Samoa. O le toi ina leo Nebukanesa malona malosi ma le whaasausili no o iai na whamatalaina fo. O ia le tupua na matuanu nuti I le maa na tofia ma ta vale mai I le maua. O ia fo I o le la au na tupu lau wato titi o le langilo na malosi na matua tipi se I o lalo lea. O le la au le tala no I fia me le ia I lunga malea. Ai lele, le ia I lunga malea ama lele se mea. Ia lata mai tua pa Yerusalema ma le au a pirikia mai ai. O I fo I na valo I ai, I le miti lava lea. Le ai whaatasi o Nebukanesa ma povi. Ai le vau. Tala lea le no whai atu fo I le tele o putu o le atunu. Aua. Tātou te whaasausili fuafuanga alual mamao le atua. Tu sa leia ma le natura o mea ora. O mea tuto. Wapena mamanu whelilei, mamanu waiwha, mamanu fitolofi. Awaile ai le pili le me ai le pofi. Ai sea, e pā le ngā au le pili. Le angai o ona le lau vao le pofi. Tu lau, o lau whaafonga Samoa. E le whelilei whaatasi foi manusina ma iau. Ai sea. E le o I lunga I le mea. E ngata ai mai loe le iau ma nava le o kisene. E whapena fo se le ngona ma se mawhau whaunga I mena tupu le soifuanga le to ino tu lepa. Whai mai a le mene. I le whaamtalanga e winga ia mio whaasausili le tupu o Pelesala. Ai pe o a mio lonta. Ma aena matua I foto ele Nebukanesa I le teimi muli whamai a wafa uta I oe o te vivi I atu I a te oe le li le atua o le langi ma le laulang. O oe foi na te wha mau o lalo ina I la tau e sāwa vali ma le wha mau o lunga. A la unga la wali ia leo mai le tamiki ngā ma leo mai ngai le
por kalamel na voile a Sydney ale ma fo faula le tatu te lo fo ila unga le tuspa i ma fa tu sala ia to va ai le me to va ai ile pa u ne pukanes se i malia ile la au nutu moya ne fa tusa o le fita na fau a mea ma upu na fai le te malo pele o Samoa e nei na fau lo malosi pele o le papovi e le na fai mātou te aiva tasi ai ma povi na le mena tupi a pele sawa ina ufai tau le mau le na mene se kele o parese mai upu le mene o fai tau lia e Jehova lo malo ma ua faa mutaina o ie te faa tusa i ele melena le upu le na le ua o mai le uli nei te nofo mai fai ila ufai ua fai tau lia e Jehova lo malo ma ua faa mutaina pe faa umaina faa i uina se kele ua fuatia oe i le fua faa tau tau a wā ua e mā sangia ua e upe o pea ua e tū i le ea ia la fa winga nga ula ko wi le mea a upu sa ol na le fme ana sa le fme le presse ma ua vai na fo i lo malo ma ua o fo inatu ua o fo inatu ia me tai ma peresia au tanga fa vasenga le malo le o tulepa ma le upu le perese ma ua o vai lua ina fo i ma fa u malo malo ai o tu inatu i lima o le fionga i le tumaita i pale mia i afi me naomi male sunga lau ale mare toa le la tatu wo va vai foi ia ona tatu mai le patali tali le taimi tatu te mafuta i male fionga e le te fono ia mai se foi o le minsta o le matanga luenga o mata upu fa to anga fai ngā whaiva, laf manu, ma vau matua le sunga i le lauli ale mari toa. O tātou se lai le tātou tātou musika ia sa ili se avanoa tātou talanoa toi foi i le fionga ia murianga. Tele Schusinger o le Henderson Cars. Welcome to the showtime. Do you want more? Hands in the air. Time for the remix. Naira. I like your style.
Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Sole vika se te waru foi nga oe mano mai foi lau kwa ma fa ku ku ai te nga uia Kwa siki lava sikenge Olo ola ala mai iko kongu Wa makanga kumula kalapu Seva ai po siki o ofu Ba ayo fa uonga wakate Solo ungu kuma el meska tangu Ia umakule po ngange O meska kinge meska take away Sole, sole, sole O solo fiesida O solo fiesida Kui mai foke musika Sole, sole, sole Wa makanga lue vai Tenga mawala ska kenye O seki for it tonight Oh, eh, oh Susu maila ia, susu maila ia Oh, eh, oh Lulu o vai, lulu o lima Oh, eh, oh Fa saulo kua Oh, eh, oh Pati pati poto, pati pati poto Oh, eh, oh Ale mawala ska kenye Kasi da pea Fa vai lungore ea Andai brana Awo kepa pole Andai suma Andai brana Andai suma Baila iai La del kwa kalo mai Pakalia koe I Sola ko koe sawai Ai awo kepa poesio uso Ala kilo kamangane Elaki foi oe, elaki foi yao 2 times Sole, sole, sole O solo fiesida O solo fiesida O kui mai foke musika Sole, sole, sole Wa makanga lue vai Tenga mawala ska kenye O seki for it tonight Oh, eh, oh Susu maila ia Oh, eh, oh Lulu o vai, lulu o lima Oh, eh, oh Fa saulo kua Oh, eh, oh Pati pati poto Oh, eh, oh Ale mawala ska kenye Kasi da pea Fa vai lungore ea Yo me foi fa pengi my brother yo so fa for shit ku wa fa ke I man le manga o mia se ke le un tong o ka o I de menga kai suma sa ka kolengi so mai se baby boom bye bye Oh, eh, oh Susu maila ia Oh, eh, oh Lulu o vai, lulu o lima Oh, eh, oh Fa saulo kua Oh, eh, oh Pati pati poto Dance like there's no tomorrow. Sole, sole, sole O solo fiesida O kui mai foke musika Sole, sole, sole Wa makanga lue vai awa ke popole fua alu te a oi Sole, sole, sole O solo fiesida O kui mai foke musika Sole, sole, sole Wa makanga lue vai Tenga mawala ska kenye O seki for it tonight Aloe whaafonga le tūtua mo ora siu whongo Samoa, Radio Samoa, so lima iwa tolu wa moe au kilani, ia ma Savea pestamba le tātou por kalame masani o na tuli au pūpea. Ia sto dai uma Savea mo le Tanoa Ava e te mauhaile sao. O le maus tātou wawanoa, ia ma le fionga mulianga tele siu sing, ia o le pule le nao le tātou whaleta vale le Henderson Cars. Ia ai nao na whamanatu pē ia te oe le lātou telefoni, e mwhai I fo i ona e anga iai pe walau fo iai o walu se lau walu a fitu ta stasi toi whafonga le numbera na o walu se lau fitu ta stasi a leo le nā anga I atu I le tasi iwa wha Cavendish driver I manukau tasi iwa wha Cavendish driver I manukau ia po le walau fo le telefoni mawai le li pule muri anga tele shusing I le o lua tasi valu tasi ia o ono iwa o lua tasi valu tasi ono o iwa le lei o lai o tātou wha silsilanga wha pisinisi le lei ia wafo I le nofu sile fia le atano tau sa ili atu lava no tātou te tala no ai mawhelo ai foi ma le fionga I le te whono o le wha tutua I le atua sa moe tasi ia po le fionga foi I le minister o whaatoanga whainga whaiva wao matua malafu manu
le sunga lauli le mare I te tono o New Zealand, o le atu whaatasia o nga SSE, e peo Polytechnics, Institutes of Technology, ma work-based training organizations, o le a whaingoaina o le te Pukenga, the New Zealand Institute of Skills and Technology, o le autu o le nei au aunanga, o le a o tawina o oe a waso lumana i manuia. I so se taimi a ngā wha mo oe, e te tala le awano e te a onga mai ai I launga luenga, I le potu a onga po olunga o le upenga te whailangi. O lo fisosoani te Pukenga, mo o tātou tangata anuu, tātou community, ma tātou whale whaingaluenga, ina ia tātou manuia whātasi. Tanga ia ne I le te pukenga.ac.nz. E tia Fila Pacific Easy e whailo atula na whaabitua mo le loto tomaiti mo le masina antoa o ke topa o le di tausanga. E whase fulu whailonga tupeta I lua se lautala o Saunia. E lua se fulu whailonga mo Samoa to e lua se fulu fo I whailonga mo New Zealand. E se ina whailonga e se fulu I aso whawai leo vai aso taitasi. Mo nisi whaamtalanga wala au mai le ovalu se lau o tasi ono ono. Po le telefoni masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Pacific Easy o laupa anga mo tupe whamamoli I Samoa. Welcome to the Coco Samoa. Coco Samoa Youth Show, Saturday from 6 p.m. on Radio Samoa, 1593 AM. Yeah. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Manok tua oe e
Hey, hey! Chia ina o icha se mea aleanga o le whaalu maina le se to alua le aima se tupe na o le tangita amilo la alo sule sa o ai lava le se toya ina sili le alo whalo o whonina se ana o wale loa ina e titina se sa aya le kale ma le whangu masima o yo e sunga ya oi no una nanu atu ya oi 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 Janela basura ya wamio Chele ole fili male jam lama lama Wa ai mai lava na le tasi la tapele Ai o mai faulo o susu ole pepe Sisa o ai lava le si toya ina Sili le alo whano o whoninga Se ana o vade no haina e titina Sisa ai le kale male whano masima O ya wesunga ya oi No unu nangu atu ya oi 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 Janela basura ya wamio Afayua e alu awa e te toe sa E paru o le meo si e tawhana O tele popole lava ui tamaiti E matutua lava o mai so e peri Sa o ai lava le si toya ina E sili le alo whelo o whonina Se ana o wade no haina wa titina Se sa ai le kale ma le whangu masima O yo e sunga ya oi No una nangu atu ya oi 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 Tele le basura Ia wamio Afayua e alu awa e te toe sau E paru o le meo si e tawhana O tele popole lava ui tamaiti E matutua lava o mai so e peri Sisa o ai lava le si toya ina E sili le anga whalo o whonina Se ana o vade loa ina wa titina Sisa ale le kale ma le whangu masima O yo e sunga ya oi No una nangu atu ya oi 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 Janela basura ya wamio
tolu amo. Radio Samoa. Whafonga le tutua mo oil si fongo Samoa Radio Samoa su lima i tolu a moe o kilari ama Savea pesta se yuli le nei fo ia wa uli o nofo mo mafufo atu ana le fo le tatou por kalamele solanga sa o tuli mata ilava in mati tu ina ia mo fo stato felo inga le so ai o le so o lo fatino ai ia le tua fantasia ele sounding o le sakala meta lana fionga le pelenise. His Majesty, His Highness, mafana tungi mali toa tupo maatu nioi esele taua. Lela, se umala se temi o le toa vatu fo leole o le tala le na. Ile matautia male taua tele o tatu so tanga fa le tangata. Ma o tātou ngafa o leo o tala fo i o tātou uso i tonga i le ai ngā tupu. Ia, ai whawtai le tua peo na o wholawhola tu se teimi wa sola. E ai se teimi ma se i tu lao le so. Ia, o nā maua leo se whasota inga fo i. Ma le fionga de tite whono le whātutua le tua sa mo o tasi. Ia, ma o ia fo i o le minsta o le kāpeneta. Ia, wā, ia le matanga luenga. O whaatoanga o whainga whaiva o lafu manu ma vao matua maisi ati na e tele. O leo whaatasi mai le sunga le lauli le maari atoa. Ia, polota i vao le wotea. Ia, ma ua ta ua i fo ile nei tae au. Ia ma le nei aso. Whaatalo whatu mo le nganga whaalalo. O leo a vava i atu sulu le tino. I lau fionga i le te whono po lau fionga fo i le minister. Ia, o le fo tau nu mai whanua ma le manuia. Ma lore so i fo mruia ia o moia le tala mai le aveye fa felo i fo i le eva vanga Samoa i malana tapu inga ma le sila mai mo mai tafa fio le lalolangi lau sunga lauli le maria to ma lore so i fo mruia ia ile ngang fa lalo te folo fatu ma fatalo fatu ila o fionga pesta ta malelangi ia lau fionga fo fongo tato po kalami tato Tanoa Ava fatalo fatuaile mai moanga fo ia tato paanga masani pa ia malu samo yung tulanga falupe ia isa mo nei ai mesi fo tapo inga mau ia tunu mau
E le teletonunga Savea ia le atua o tātou taunu mai nei e whiawhi mātango whie. E fwere teletonunga Samanuia whaiva matiuti o le nei aso. O le whau atau ngase le lāre mātou foi tulangi. Pawai atu foi peau o le langi ma whasorosoro le ngai whale a rupo le la. Ia e whawhtai le atua mai tau atu le nai la eilo la ei. Tapo ia i ta longa le tātou au. Po riki po le uni le te tapo ia nei aso. Malo se fua. Alo se fua due lo fionga le Vinstar. Ja, whawhtai fwoi le atua Samoa le avanua tātou te wheilua iai. Ja, ma tātou militino. Ja, ma wawai fwoi ma mori ma wina nisi o mea sa tupu lo tātou tunu le nāwa yaso. Ai, o sauno ino le la e o le manu Samoa. O le mea lofa mai i le tā wofa pele le fionga ia le ota. A lene le ota mai le siva afi. E tā lofa. O le uso. Ja. O lo foi o whialawa me whitalo loa iai e a whiloa iai ma whanwhana. Ia la. A whitai ura nāua maualo la ia leo ki whakari so ofu. Ia, whaftai. Alo, whaftai. Ja, o le au ngā fo le nā. O le taunu atu. O le tāpua inga, wa leo wawa atu nei. Ele ngata o le tātou toa Samoa, o le tātou manu Samoa. Ia, maresi fo i au leo ua whao pēr mai i le ea. O le tātou au basket polo le atunu o le fo e taunu mai. Leo taunu mai, fo ai mo le nātou tournament i nei New Zealand. Ai, i lau whionga le te whono no le tātaimi e tā ua tele. O le ale toi a whea i sau whaamtalanga mena tutupu le nāwa yasu. E peo le iai le whaatautoina o le whionga le au malu le malo. Whaftai le tō whā le malo. Ma lau whionga, e le te whono. Ia whapena fo nisi mi ta upu sa tu le mai atu le epa ma le ala. Ai, ua utuli lo le tā ua tele o ma ta upu nei i lau whionga. Samoa ua atoa. Feutunga inga ale malo ia tātou ma tuila ma manua i mo nisi ati nae mo le anga i luma sei au mai ole saunoanga i lau whionga i le tā ua o le awhailua inga. Ia, o te tonu Savea o le nā ua talatala atu tūlanga wo iai le sleu wa i sengi ngā lima. A Samoa na lua. Ia, o lea ua whaapine ai le ingoa fau leo tātou. E leo tōta ua le tala no Samoa por Samoa toka. A ua atoa o Samoa. Ma o lea ua a e le tō whai, tātou uso le motu sa e whainga maro tuila manua, ua tatala le abanoa. O le awina atu a tātou manufasi, fua moa, ia ma le tele o risi o tātou ano wo ia sa le whaina ave, povi o pua o mo Samoa ia o tulanga e tau whingota o le sami. Sa whai e tapu le tele o isi mea. Ia a o le whamoe moe leo wa ia wa amata na saini ia marili yenga whaavao manu. Ia wa mawhai nei na ave le tātou fua moa le fua vaiaso nei e whaatau le vaiaso fau. Pena fo i tulanga tau metua o lo ma manu palangi. O le whamoe moe tā ua nei Savea wa lewa na tau mwhaini tā upu nei. E le whaingo fie langa e malo losi ia whainga whaavae ma whainga pui le malo tele o Amerika. Ei tai, ua maita wina le fionga le kovana sili, ma le tamaitai palemia. E ia tātou whainga whapaanga i le vāwha whenga iai. Samoa e Samoa. Lea la ua whao ngā nei e malo tutuila mamanu. E mawhai ai o na whaia le whaafitawa inga lea. O le tu sili Savea, ona o le maketi le nei wa o watu malusu tau sanga poloka. Le aise tātou povi na mawhaina ave po se mamoe, po se moa, po se poa, povi masima so sisi. Ea o tulango fua moa me umalenta umomua. O lea lau te tala. Tala le whapisinisi, te tala e ave lava ia oso a inga e ave. Ia malale ngata ila i. O iai le fuafuanga o le a whaia tulanga i le trading. I le mea le whapeo le avato le sua vo leo le ano vo le atatou nei. Turmeric. Ia ai avatu ai processi i tutuila ta uailo le product tu fatasi. O pasi e lalo le marketi en whaina ofi i le malo tele. Whapena fo i la tulanga tau le nonu. Whapena fo i le tulanga tau hani. Ma mea umalawa whapena le ua
o le hani fo e lalo le livestock mai le tulanga siri na ma le nganga whawhitai ona ua tatala le makiti ua sira fia Savea o le tupe Amerika tutusal tupe Amerika le i whangatongo ia matafuna ma le tupe Amerika la in New York ia ar tupe Amerika e reo aru lan o le aru lunga e tasiri tala Amerika a le tata tala no le lua tala ono lua tala fitu e o le mea pito i sili nana mo mia le taimine le tato atu o le lei o le exchange rate ia e whaafitai lava le malo Amerika o le ua matua ia nga i mai e mai le abanoa mo tatou to e lua vai aso to e taunu mai le director o le horticulture tutuila e whonoa alo ia ai le au whaila fumanu uma Samoa e o mai e whaamatala uma ia inga ma le whainga o process standard and quality control ina ia mawhai o na ngafa tau li maina le aveo o tato o loa nei fafu mai o te whiwhia lava e whaalau i loa nei mea taua o mawhaina toe ave a tato o loa nei sa tau fia tono Amerika Samoa malo whaafitai ta ua tele le o mawhau le wawa i atu i le tulanga lea ua collaborate ai ma ua toe ngā lulue ma wha malosia so tanga nei o le ase tulanga sa iso tanga mua fo i au tulai mai le sunga tula e pa i le tofi sa malosi ma wha malosia le vālea pe o le ua tili ai ona wha le lei a tili ina ua tulai mai le whainga malofo sa unanga lau fio sila Savea le mesa ia i ua watu ma tolu sulta o sanga whai whatanonga nei ai lei ama se mena tupu ona iai le mea sa poloka ai pe bottleneck le mea lei lau mai tau patoa o e whailoa i le pa ia le whainga malo tutuila i le taimi o whonga whetalai o ina whatoa o whailoa i e lei talanoanga whapenei ai peita e pe iai ale metenga e iai ale vare na e pe alu alu lava ma poloka e pe etu ngā mena e lei se whetari tonu wa ma ele tūlanga na pe e se vā lava whavau malo peita i o le se senga le wai nei ina ua fotua i atu le tātou whainga malo whiwhiria o sui atoa i male awale whaitara noanga o lea na whaatara noa le pānemia ia le fionga le pāpito ma le kovana e umalona tala noa la ua le pito lunga ta tala lo ma le avanoa tala noa sa o i lava i le director le whaatoanga tutuila ma le director le whainga tutuila le lau te le vave i whapea le whaatala noanga Savea ai vaine le toru whamasina terua na le fono mua mato mai lo whata vale mea a le wata tala le fono rona rua wa sir fia fato a rua fono ai i oer ko vana e te tala mea ia o leva na poruka o lona winga e te le lava le mea sa to ali ai ia o nisi fo lava taimi e pe lava i ele nganga le na e whapena vo le o te musu e tau tala le upulea ai pe o le tele o le taimi sa le se so tanga va la lata a officials e pe a umana tala nor ko vana ina aso ma le parimia na fa pepe ai lava lea ai o tele tua ia fo la le tulanga i le malo tutuila langa at the end of the day e mana mia tatou tutuila e te tau lava lana tatou tuitu o le malo tutuila ma manua o lai ei uma me mana na oai lai ei tupe lai te maua inga ma lai ase me o popole ai wai maua le latou te maua inga ma le malo tele au tatou la le sam i le tau tatou fatamanga o le mafuanga la le na e watu talo nei a ngausi ele chips o le ai tutuila o mea na le ufa solo e watu le tatou whalau mata foi le ia e a matanga wha ngā yoisi mea ia mara so tanga lava e te tau waina whasota i mea tau turisi o le turisi e sau i pia tau na ratu tutuila mo se toru whaaso fo i mai whapena ai o le ngangana na o wa te le sao ki le taimi nei ua mwhai e rom na vāvāla lata ia matatala i lota na noanga ma noa
Malo whaftai tāua tele le whafonga mai a lea tunu. O le tua oi, o tātou uso foi o tuila ma manua o lo o iai le tamau ainga foi. Ai iai le limitation o lātou foi o loa ma lau whanua. Lea la ua whao ngā nei ia whiutanga inga nei Samoa wa toa. Masalo o tau mate foi. Foi lele pesa iei se tūlanga le vai mau lalo o tuila epa. I le whainga malo tuila ma manua le nāwai tau ma whape ai. E le whaalongo i le kovana ma le lutena kovana e whaalongo ia Uncle Sam. Ia po o le malo tele e whai ei ia whiutanga inga ma mai e le tonu la tu tala noa i le fola mawalunga le nā. Ai le o le tūlanga ia tuila manua tailo iai. Ai pe o se matenga le nai lo mafufau. La le tāua o le fe malanga inga ma whawhaingo fie i le vau Samoa lua i lau whionga le tite folo po lau whionga le minsta. Ia, ele ngā tia me le te sauno iai. O te le whaseina vo. E pe e saua. E le temia o minista. E saua le anapa le na. A pe e le panga tātou. Matutuira mamanu. E panga ia ma perestene. E pe whapena. O kusau ata mea. O mena sa o whanongo iai. Ia uio lea. Ele avi fōra nā teimi wa sola ma whaire teimi le nei. Tau lava na tātou whaololo maau. I le whaiungo le aso. O Samoa e tasi. Mai te levo le lātou sao e whai e lātou whaiunga ma le tau fisiri le maro tele. Ia wai waira iai lua fono a te tala. Mali e lau. Ia lua fono a te tala. Ma le tuta ua le nā. Mai o te taritonu lava o le mena nā te tau na whaaru e le teimi le nei. Malo whaftai, e le ala tātou se e lai la fisili le nā wa le maketi sili nao na lata mai nā le watua to e vavele return mai o tupe i o loa e watu e Samoa i o tātou whai whaato anga ma lau ngausi o loa. Le tā ua la o whi malanga inga ma le whaafengo fia ina i le vāo Samoa lua e mwhai ona Samoa ila o whiong. O le tā ua ina ia mawhaina tātou to e fōi. E ave ese restrictions o le COVID le tālofa pass. O le tātou konsula laua i tutuila o fata. O se tamali i ese lo wa mana ia o lana tautua. O ia fo nana laina tele babel belen fai nei. Langa ele manofo e umalona fai fata na ronga taita. O naru lolo ia follow up. Na mato o atu i tutuila ai sauno maile stakis. E afe tangata whenga luenga mana umia. Lea la ta tia le teimi le neim tau puna o le fasolo. Ai o le ta ua o le whaia o whawhengo fia ina. O whemalanga ina. E te lele ava no e alu aluai. Le to e whaia ni visa. I le vao tātou tutuila. Sa o loto le tātou watu. Sa o loto fo le lato o mai. Wa foi la vai le o se. O le to tele riva so pasene lai o. O la ano no fon passport Samoa. Ioi. O le iwa so pasene o stakis. O tangata Samoa. Mai tā ua i tele le mele a o le whawhaingo fia ina. Mai o te tāo fi o se tasi na nā mau a ta tala se te milata mai reu. O le free travel. Free travel. O te tāo fi e matua i stele vave tu lisi na neoa i tono mai fafo. Tu langa whaftawa inga mana o nei a eru. Ana e oso alwa lele e eru roa. Whain whata. Tau whai pisini si o mai e. Ia, nai te si le fia Savea. Aso ia o tātou i nei. Ia, e tomu le tānoa tu stare le weekend. A wai where lei mai le aswaneni. Asto nai whatoa o le aso sāpura so mafua. That was the crowd. Sa whiwa i le valea. Ia whapena fo i la whaftawa inga. Sa whaingo fie. Ona leini au lape tau totongi lea, whai lea. Ia ta ua na le whawhaingo fie. Madi. Alo whaftai, ia wā le melda, le wā tau neile tu stala hotel, ia whapena fo i le kori nei, ia ai moise la, o le au tāpolo ia masani no usu mai le tai au, fo le i whangari. Tosu le ato, e oi fo le fiafi, wa toi whelelei i tuila.
ia le ua ngoto le seleni ma latou taumafa o mea uma faapena i tono o le tatou tunu taua tele ia le tulaga lena o femalagaʻiga ina e faafaigofia ma faatauaʻiga o la se faatautoga ua iai nei ia le manaʻoga lea o tuila ma manua i tagata faigaluega e toʻoafe a le foʻi ai le toʻa le tau vaavaai atu iai i tagata o le tatou atunu o loo malaga mai i polokalame o galuega faavaitaimi i niusila ma australia la sa saunoaga e laua fioga ia te au lava ia Savea ona o le tofa ia le tinu o loo gafa ma le tatou RSE program te ona Minister of Labour o loo te lē le review le tau fai le taimi lenei ona o faafitauli ua tutupu mai le foina maliu mai le sitama i le vaiaso lenei te le misa ma fevaevaeiga o ugalii o atu i o 5 ai foi mai o triple ia ma le tele o le mea le tupu ia ma le aafiaga o le eseʻesega o atunu e o atu i niusila ma australia ese le gagana ese le environment ese le tuma le agai fanua o tutuila Savea o Samoa ia e o atu lava o le atunuu o le aiga e lē te lē se suiga ini tulaga tulaʻi mai ai e tele o faafitauli fou mae o loo ave lau tualalo le tofā ia le atinu e pei asili le faamuamua tutuila la tamai toe lelei le rate toe lelei le exchanging rate te suia ai tupi ae pei o le mea na le tupu le taimi lenei ona o le tulaga lenā ia tau faafoefoeina ina ia aua nei tutupu na faafitauli ae pei o le maitau mo le aloa le mamao e tau na faamuamua mea la tamai o le tatou atunuu toe nonofo lava i aiga ae o le tulaga le ua i ai tatou australia ma niusila fai asi te lē o le afiaga le ua leila loifo le salo e leila loifo le toʻalima tagata tino maliliu ua uma na mai Samoa e malo faatupulaʻia pea ia le gata ele o le tele o tulaga le fevaeaʻiga i vaaugalii fanau ma me faapena e tau e tatou puipui malo faafetai aua o te loa fasili ai e tau foʻi tu atu foʻi le afioga i le minista o le mataupu i o galuega faavaitaimi le afioga ia le atunuu ia po le afioga foʻi a fomuina ae ma sa matalanoa ma le afioga i le minista lena le afioga ia fomuina sa avatu ai lau tuʻalalo i le tulaga lea toe silasila i le selection process ae maise i latou o loo latou faia le galuega lea o le taliaina o applications ia ma le filiina o tagata e o mai e isi tagata ua taʻifia sefulu tausaga o galulua inā ma o tulaʻi mai ai la mataupu nei ma faafitauli e faafia na o fanau o le isi aiga i galuega faavaitaimi o faatolu faafā a lea lava e nonofo o isi aiga ma latou tupulaga ua faafia ona apalai ae lē maua se avanoa ia o se tasi folena o faiga faavae ua saunoa i ai le afioga i le minista ia le atinuu e iai le avanoa e tuu ai le tofiga o malaga i le pule mamalu alii faipule o le atufa faapena i tumālō tofu o le tumālō ma le malaga ma ua saunoa i ai ona o le tulaga la lea o le faasoa ia i ai le feauauaʻi ia ma le tulaga lea o le faasoa paleni ma o te tautino atu ua saunoa soo ai le minista o Labour ia ua tatauna faapena ona fai tatou ae mafua lana fai tatou o le ave lava i le pule mamalu alii fai pule i tumālō taitasi e fili mai la malaga o lona uina e tofu lava le kampani ma le tumālō e tauna vai malo faafetai tāua e lau faamamulamaga foʻi auā le faafofoga atu le atunuu i mea o loo tutupu ae maise ina i vaega ogaoga na o loo faagasolo i ai fuafuaga fai a le tatou malo tatalanoa lau afioga i le taʻitaʻifono po lau foga foʻi minista i le mataupu ale nei lea ua toe lalaga foʻi o le tasi le miliona tālā o le poloketi o le ua uma na fai fale o isi ua faamamulu atu le lua selau tālā o isi o nisi sa te le mataupu lenei e lē maua e lē oo e pepelo
A o lea ua mua tausolo mua ia i latou le whaongaina ma whaasese le taiala o tupe urua i lewa wato le lua se laua. Fasei sa unroa tau whaamanino le vai liu leo. Ia, o le aso na usalo iai le tatou mauta fono whaavai malai filungia o ngangai whamonga numero ton. Ia la, malo. Ta muri tai umal whasoa ino le lua se lau wafi. Ia, tolu se lau, tolu se furu wafe, dima se lau tala, o le tupe na e whaanganga i mo meo expenses. Tongi ele rent, pira le vai, pira le mori, ia matupe whaanga i ele ofisa. Tolu se wafe dima se lau. O le tolu se fitu wafe dima se lau, e whaanganga le nā i tūlanga o le tutongi ina o le au whenga ruenga. Ma alauni il komiti. Ia le se lau tolu rua, e whaanganga tonu lava. I le whawina lo ofisa. O le lau mai aneina whawina mātou ofisa ele so. Ia, ele tai lava le tupe na mai o no le mātou manatu. E tau na whai wha le. Ia, na whai role le mātou sao, e na umsani ngā luenga. Ai pei o le siri Savea. Ia o le mea le sa apo i langai, sa tele a upu batala. Ia. Upu whai, ma upu whase i le atunu, ma upu fo i e tula ia i e ulangia le poloketi. Ia, ma tulanga e fo i e le mauton, i le whafonga le atunu. Po ai sa. Ia, na aru le orfi ngaunga, wa ai mai lava, wa mo i anena. Ia na toi langa mai le fa mai siri te fono lato. Sa ia al popolenga le tulanga lea Savea. Ia. Kuna ia tanga te o me te fono e a mio le lei. A ia la tanga te o me te fono. O mana fa lea. O le me tonu na lewa tupu te min nei. E ia tu malo na o to sirfia ina. O tu for tupi. A le fa ia mena va tu tupi. Io le fa no to fa fonga mai. Il feu tena inga le ma te fa ia mal te tai o le tua ngai. Ono no fa matufa le iva sfuru ono afi. O le tupe na vatu e whaanganga, e ta pena i ofisa, ma run i ofisa, ma to tongi e tanga ta whaingarwe. Ia e sauru wha upungo le iwa suru ono afi, o le rent. E le ai se mea o ta ua i lalo whainga wha avai na vatu le tanga alwe. E iwa suru ono afi e whaise rent. Ia o le la e whisiri atua unei o le committee. Steering committee e le tanga alwe. Ia e whaalala mai e leisa, pure leisa o wheawe, whiringi ai le komiti. Ia ai wa manatu. O i na popole te le ai langa e. O anga ia e le tau nu le le il ploketi. E na ielo lo manatu la tatia. Se ia mai la tau audit account. Ia na mai le mea justify ai. O le ma fuanga wana no foi ma ave le lua se furu afi. I le si pitonu, ave le si lua suru afe le si pitonu, ai ave le lima suru ono afe le si pitonu, ai whau, o le rent. Ia, ua matua ova i siri le se Savea. Ma ua manatu ai. E le se me whainga tā le malo, o le steering committee, a whai wa le wha maoni loa le ai tu malo. Ia, aua ni wha mamurua i se miliona. E whaingo fia le tak. Langa a whai e le wha maoni mate. E le wha maoni fo i me tele. Ma le ngangana le te wau mai nei. E le lava tau fofo atu tulanga. I le mea lava le nei o whai atu o se. Ma sore tu la fono e whamele si me se o whaia. Ia, al tulanga le na. Na ua manino ma malmalama. Ova se singir me utup. Ia. Malo, whaatai le whaatoa fo i lau whionga le Vinstar, ma le sui fo i o le steering committee o le committee whaafoa le na. Ai whaamata i ni tula whono ba ia inga e ono mō lia ai. Ia se tangata la tū te a i tula whono mata i ala o le proketi le nei, e maiso le whao ngā se ino tupu wale o whalongo tu nei. Whamaile se te mali i mai nā i siu papa ma sale panga ma
e tolu se lau tālala na tupe lau o tufa isi vaenga e renga te tamari pe tolu se lau ele tamari ia lua se lau le whale upor e ai ni tula whanu mai a ienga o na maua ai ma morias tanga te mele o tupe le malo o tupe fatu la whanoina Savea mani mai ei au lape a foi lango tato proketi it's a new project o te taofi e ei au lape taun fatino wa ale fai au lape ila fai Tanoa ma le tele le fatau tala ma fa ngale tau tupe le tunu malo fa tai tabu tele ale ata se mai proketi le nei walanga e o ngonga ale la e fa tali ia lipoti o tita lena matuai ia ma fa ngai nai le tupe ila uvava ai atu ile tulangolo ia ile tatu tunu mo le asisi atu ele ngata ile mau o le mea ano o talo o tamu o fai ma isi ano o tamafu ai le ngata fo ile na o le maketi o ia o le asa whainga wa na e sau noa i ele teimi sa o whalonglonga apo e o talinga iai se polo kalame whaapitoa o le anga iai ia le au whaifato anga ma le au whaifaiva o ia o uina le to mai whaapitoa ma mawai ia o lato whaspepa pa o ni tuspasi ma tulang whapena ia o i whaile ngā luenga ma lato o tinae wa matua ia o uina ma whaa upenga ina le to mai ilau sunga le lau whionga le minsta ia o loma le mataupu le whainga paanga le tatou tanga luenga pa University of Atoanga Pasifika le ia le fua. Mai te le ia scholarship o le wa mata na ofa ele tanga luenga mo alom whanau la tau te o tau awen taupu le Savea. Mani ila. O le mentality ma le mindset le ia tatou walom whana e pe e tau lo le whama. It's one of the lowest job you could do. Ele o iai le mafau hoi leo tu atu o leo milionea umo le larolang. Tangata whaifatoa. Marilo. A tangata ua pasi. Food technology, agriculture BA, agriculture master, agriculture PhD. O tangata lana. O le tātou te tamu whaine li liu i ele mafau o tātou walam whana. E pei foi le a tau lor tātou me voi lea o le uma le onga o le uma ia amor pe ako. It's the last thing to do. Last option. E anga i tam titi. E ua manatu. O lo tele ia o onga te tau na whai. Ia. O lo iai whare tu langa i leo la o wina. I le wawa whenga i mauni se fafo. O lo iai whare por kalame le a recept from. O lo whasolo i whaia o wina trainings. Ma me ese uma le fatino le temi nei. O lo fa solo foi le tulanga o poloketi la vaia mai malo asia. Ielo. O lo fa solo ai le a onga va vala lata i le tulanga to ino fola waina fola utoma fumata ma fola fisua. Ia ma le tele o tulanga o le mta upule o fa foina. Farm, fishing farm, ariao farm, ia seaweed por tato limo, faisua, ia ma tulanga vole o le vanga. Mari. O le te lele na o le meo lo fai. Tulanga o le ngate ki whare sami. E tato mai lo le tulanga i le sami, i le elele. Ia o lo una i e foi tulanga i tato tilapia, ia vai felesi. Ma tulanga le na lefa solo te nei ina ia mafai o na ngafa tau di maina ma ola o ina le leifana nei o lato loa le me manu ia tina malo ta ua tele la o whalongolongo e la o fionga e maisol melna na apo la o whalongo e se tasio o whatalanoanga na e saunoa i le ta ua le o ina le leio sa o sia tu le market ui ai le vadea na fatu la tale le market ui ele ngata i le tele ui SS ia mafingota foi ai na o fisiling ia se tasi o le fata watu e lua watu tai aso uma o te alu tai basi a foule i le taula pe o toi mamao ni me o ia i turi ngā atu masi
Ai fa mai le tala le tangata le na mawhelo ai ave ia ui anafi. Fa mai lo toi mamau tele. O la o ia pole ia sa whaatutu mua la o tele ina otu. I tangata ma whangota ina ma toi vavena toi fo i mai le maketi. O la le tau o le mele sa e whaia nei mua le o whanga i tulo i pole ma no whanga lata mai. Nai le o mamau nei o tātou tangata. Ia, ole kalame pole na mata mai lava lua fisuono. Ina whatua uru whale Minister whatoanga o te alatu mtua le ase pole le tunu. Le aisa vai i lei pole. O uluatu ro le ta sanga le tupe i le malo Amerika. FFA. Maua mai ele tupe whai ele o pole se fulumon tupe. O le ta tau le teimine nei porum sa vai. O pole nei Savea e matua ta ua i le au whai aria tato. Mali. Wafo ele to e o mamao. A ua maua whatulangana. E nao na watu ataura lo le vai le to e whelwai. E whelpulu. O le mea leo le long line. E maua i tato alpacoa, yellowfin, masi. Se longa lava e toso le leina umi leo le long line. O le maule na mamori mai lua toru masina te ruai. Ua maua le alpacoa i le pulu, i le poli. O lona winga, ua matua i te le ola tau usi o limu, o le pipi i pole nei. O le wanga i mai ai ala sa le masani. Ona o mai e tau mamafa i. O le tutau ala wala mo tātou Savea. O le sefe pensi. Sefe le teimi. Male ola. Sefe le risk. O le mea leo le alu mamau. A ua maua ia i tūlanga la lata mai. O inei e sa vai ato, inei sa fotu, o asau, o palauli, ia o inei fasale le anga, o fanga, o inale ta atia i si pole. O polu, o si umu, a le pata, o pia, o le urumoenga, ia mamanono. O inale ta atitia i pole ia lea ia nga, ia i tatu au whaifaiva. Au whaifaiva pulu, au whaifaiva lama, ia malatou nei e whatulanga lava tulanga e le, ma waitato ia masani, o isi, o masani ala to me foro tu diatu. Ia. Ia, ma le tulanga lava masani po e vai lava le laua manu. Ia, manga ia i pela to tulanga lea, ai, i le taimine nei. O siri atu le tamau ainga i la to weanga i le polo. Nai lo sesi lava mea. Ia. Malo, whaftai tā ua tele o leo, o tāo i le sami, tāo le ngā tai whale, tā fo i mai i whanua i tūlanga o whātoanga. O lea sau wawa ai seisi vaenga le lei e una ia ai a tātou whātoanga la fu manu ma ano manufasi. O lau mai tau atu nei. Ia, wharangolango ma whai mai o taunga tāre soifuanga. Ai ana whai atina e ia le se fulu lima tau sanga o tūna. Ia tātou te le toi wharangolango i ni pusa moa, mani puaa, mani a ano manufasi e mai, pe atuai mai ia waaoloa malefua leo le taunga tā. Ai se manu tātou te wharangolango tātou i le tele o tau mafa e ina i ai ia mea ano. I tātou lava tunu. Ia, ele se lau sa unoanga. Sa ta tauna fai le se furu ruas futau sanga taruai melea, sa uno mai Savea. O le taimire nei, e fitu se furu le baus food container, fast food futu le moa le mai Amerika. Le tātou te ai i le masina. A month, Savea. My goodness. 70 to 80, 40 footer container. Le tau mamawhai le tunu. Wasi sira lai le tele, le import le sa wat. Mahal wal tato fia se lau milion. Ao le mea mawhain tato whaia la fu moa i Samoa. Fua moa i Samoa. Tato wolai. O le la fatoa amata na fatulanga polo ketia. But we have to start. E lua nai company le wa fia ngai nei marfa foina le fua moa. O company Aliki ma Frankie. Ia, ai mai se la tulanga o le mo fasi. Ia. Ese le proila, ia ese le leia. O le leia ia mo fua moa a le proila. O le me foi le fanga le moa o le tau mawhalea. Ai pei ele se la usauno. Me nei sa tauna level tato whaia. Manu ele taunga tafa peneia. Usa moa le wala talata se lau tala.
Ia. Ona o le si o le tau o vaa, si i le tau o pensini ma mea, o va penan tatou polongai, e o le fasipovi. Ia. E o le mamoe, e o isi e tatou totonga uma lava, e tatou te ola whaalangolango i fafu. Sa le te tau na tupu me lea. Ai pei o le mafu angana na ua. Manatu o le tatou whainga malo, matua i furi lava. Ina ia pui pui. Pui pui ia lava tau mafa o ano manufasi le tunu. O le isi whainga whaavai fau le o ta pena le tatou malo. Ia ventu alalo le tunu. E awana i toi fasia tatou povi mo wharebelavi. Ia. E tā ofi le tātou fasi whatau tala whasabona. A whapeo tātou ni liu whaiwharwena. Lima se lau tā la tāu nā whatupe. Whaitsua. A fia tangata tere lava ia a whetā la. Ai o le whainga lea sabi. Ia. E matua pui pui ai povi mariso na fasi. A wale ai ma se tātou la fumanu tu. E a fasi nei, fasi tai au, fasi taratai au. Ma te lea I lava le tupo le tina e o manu palangi. La sila fia aso ia o tele le tato la fovi le weste. Sa tato tau mamafa I le susu felesi. Fresh milk. Wane. Wana le enka le tau mafa le tulu. Sa tato tau mamafa le sup pong. Tau tian tina ia mariti vo. Ia. Wale to ini sup pong fo. Wate ia walo matu. Ia o le wha moe le nao le tulu. Ina ia matua toe ati ina ele lei tatou a ano manufasi. Ina ia lava matutoe mo le fufuanga o tau saminga le tunu. Ia. Malo whaftai ta ua tele le whafonga to le tunu. O vai nau ma leia la lisi vangan. Whaai tete I le fasi pea o tatou manu papalangi. Nasta mai fala vela vea fasile mang mai fala vela fasima olo ia isi awala awa tu o tatou la fumanu na e faola ai isi manufou tono le tatou tuno mai se ma la fo ia tina o la tu alalo le Savea na fai le au fai la fumanu sa ma fau le au fai la fumanu o la watina o se atina e te ma fau e mo wai sau tu o la tina e fai e au fara vela mena e lua wa fairo la tina e fai fara vela e na oro le te ma fau se mela ve mo sau tu pere lei wa le te tera no le mela mo le market america fasi ale po vi de tor wa feta la tu pe mo la vo le la fata sa o le tau sa ar fasi le ar fatato io te le la vo le va se la wa feta la a o povi e ngata I povi. E per tu langa na ia mafau fau tatu au fai fatu anga la fumanu. Fai la tina e ona ia mawaila tina e la inga. Ia e pe mentality masani a tatu. Se fa fanga me o fala bela. Ia no mane la vale anga me anwa. Ele se me mo wese tupe. Alo, va tak. Toi lua au sini lea watu o no te loa nai te mo tele sa la fai ni te ua yeise fufuanga e toi te liu I tu mua. Ai, ama ia lau whautanga I le turanga leo lo sai nei le toi ino tui le epa I le lea mana ia le malo. O lana tālu sanga ina ia aveni li malu le malo e whaafeo mai a Sir Bill Bowman to le Palestine le IRB le lalulangi. I le mele na sia tuai nei. Se asia singa ale malopo o se bea lava la tau ia e ale yuni la kapia Samoa ma le vama tulepa. Peo tūlanga na Savea. E whae tete telefo I tūlanga o yese tua inga whakpena o le manatu le malo le la kapi. A sila nei le tele o le sao le tatou whenga malo le ave e whaare lei ai tūlanga tau la kapi alom whanau le tunu. Nia lau. A e whai fua fo I Savea. Langa le na o le la kapi le ta alongo ta alo I le tunu. Whawhewhere soka. Whawhewhere volipolo. Whawhewhere kirikiti. Whawhewhere uma me whapena. O le lava sa whai whalolonga le malo. Sa whawano le taimi o le fionga le tamaitai palemia. Ia whawheloa I le lei ma whai tūlanga masani. Ma whai fo I ele au o nanga masani. Ia, ai ono le tūlanga
o lea uanga i e tūlanga le vāma leo leo. Ia, o te taofi a whaila o le a whaine i. O taula na whai whaururunga uma o ista alonga pe awatu. A leo se mea sa whaia mua i se tūlanga e la whaasiri le la kapi a e tiai ia i isi ta alonga mai si fo i tangata whaavao maa lo le tununa mai. Ia, e tautala ma le whaaloalo. E o a i tātou walo whanau na fo i mai mapine aulo, mapine tā waloa, si me tonu rana tau no leo leo whawhau mai. E o vo i le rire na sau nei o petaia. Sa tau no leo leo whawhau mai na alo le tunu. O pelonge family, ka pena fo. Ia e pe fa pena le langona, tel tonu lava Savea le umar whaia so le ri. Ia la. Pea whaia ma tungalu tu le e pai me fa pena. Ia ona o le tūlanga o le wha tamari anga ina o le tato yuni. Malo, whaftak. O le fasili muli o tāua lunga i ai. E mana ui ai le mai o lau whautuanga ma le tō whai lau fionga le teitei whono. A mai se o le fionga le minsta o le kāpeneta. O le vai aso le nei, o tala manu ai i a langona o tangata. E se tasi o polokalame na whaaleo ai e se tama niwe mai na malona to lua i Sydney. I le se la polokalame o le fui mata i tangata. Ma wha ingoa i na ai le mauta whono ma le mauta usu o le whono o le pale mene o Samoa. O le maota osilangi, o le maota manongi oti, o le maota oti, e ta ngata oti le maota. Sa matua i langona le whaanonoa, manisi o ta mamtina mātutua. Na lātou wala au mai e te aupe o au tilo o mata i loa le porokalame lea. E le ngata o whaingoa i a le fionga le whonga whatalai o le mea oti, o lau o fionga o le mea oti, i to tonu o le whale oti, a o le whautunga tangi e tō mua ma le whono usu ma malu o Samoa e maise ma le pare mia. Sei a mai le tō wha, pēle o no o i se molianga, i se teimi o iluma, o le contempt of parliament ma le lato le mi ngau le tamali inga o le whono usu o le atunu. Wha mo le mole lau whiong. Salo Savea? Ia, sauno ia. Ia, Savea o leo te i atu le porkalame lea te sauno mai ai. Ia, po ai fo i nei ta mali i mai niwe. Ia, pe ini la tō pito Samoa. Ia, po la fo le mafuanga ua sauno ai whapea. E mana ia lo tango e la fo mai le Kilipi. Le tūlanga i le video clip lea. Mali. Ia, no mata le reile i ai. Ia mase I whai atu I ai nisi fufuanga langa e o le mele ta o le sopo tua oi. Whamtalanga le vāo atunu I atunu. E le sopo le pule au le pule pō. E le sopo fo le taile le ele pia whapea. E le o se tangata anu Samoa e ona lafo ni upu whapea mō tātou. Ia tūlanga la vai nei te iwa iai nisi le lafi mai tua. Ia mawhangana mai nei tangata o lato malama sao tulanga o iei tatou whai o malo e whengatano tali atu Savea se I o vaai le leile video I an tatou kuleila I le vai asafou ma oiloa ia po fea le tulanga o ngase le pipisi ma iei tangata ia paelo no ina tangata ngase mobua au whatupula I el tulanga lea ai o rota un whai pea Savea fo malie me fa penei ele o faingo fie fo tulanga o le fo ia fie I tangata o tatu watunu nei lava meo le lafo upu ia maso ona saunoa tulanga eu ia I le va ia te au lava o tulanga masani o le lava ta ia lalo ali asa sa mani Savea alo ia maria tausi al file mu na lilo e fa pena se la ngona alo tatu tio titilo in tatu fe lo ile Malo whaftai. Manatu Samoa leo o whaifo le na loa ia le tuama whawhili malai I le saunoanga fōi mau po ufo le sunga lauli le maria toa. Lau fionga le te whono ia whapea fōi lau fionga le minstau le kāpeneta o mata au putau whato anga whainga whaiwala manu ma
vau matua whaafitai tiri lava mo le avanoa ia o sila mio ai fo i ma whaafonga le atunu ia o a whaalele furu i le ea ia wā fo i a mea lo tutupu le tātou atunu ia manuia tele lau fionga ma le toe taliu i tumwa ia e watuia le nei a avanoa muli ia o mai le saunoanga whaamanuia i le atunu lana tapo inga le sapati mo antai au e maise le tapo inga mamalu lo tu malo i New Zealand nei mai tu fio le lalulangi malfalo alo Faftai Savea Samoa malau whaafonga mai nei tu rao le aso ia aso swat pea pai malu i puenga pea whai sa iese upu sa le tau tamari i lau whaafonga malu ave whare no tau finangalo ia aole nei ava no tāua mo le tuel whaftai tele i tapo inga si tātou atro kai whaftai talo, whaftai tapuai whaftai nono ngā manu ia o loo se maria i pea le sa o le whatutua i le atua sa mo utas tau ave si o tātou malo whaftai pa ia mana mamalu o sta mo lala i tunu mamau o tō whai valo filima lo tau masusuai ma afu malabalaba ma tau lo tarifanua ia whamalo atu foi on saide tele o mau mea i whamai i sese mai ser covid ma me uma tatou whenga iai ui o lea tatou taunu ia tatou tau i leia mori atu i le nganga whaftai tele tapua inga ta i kalesia so si whai taulanga taru le leo ina i manuia Samoa ia tatou tu malo pele pe wo tosi sira mai wo musal tatou ofisa musal tatou for committee ia ma tatou vai taele vi ia le li nei me umo fain tatou faia nei taimi fa ma pu ai tatou malai fono malai filungia talo tu fo ia lo fangia le tatou walo atu fai un tau sang tatou fero ai mai nei fanua fain tatou tala le stele le o ta penal for committee to te api ai e mo to fa malu tatou swimming pool le o man fai fa ftai Savea tai ta po inga Paulo magafa ia lo fangia le tua ia uni masao me uma pa wala to fa wa Samoa tai pa to wa lo fatele atu Savea i fa un nei aso fa soi foia mai manuia fa soi foia mai manuia lo fionga fa tai mo le mato of no se fo fa soi fo I te tono o New Zealand, o le atu o whaatasia o onga SS, e peo Polytechnics, Institutes of Technology, ma work-based training organizations, o le a whaingoaina o le te pukenga, the New Zealand Institute of Skills and Technology, o le autu o le nei au aunanga, o le a o tawina o oe a waso lumana i manuia. I so o se taimi a ngā waa mo oe, e te tala le awano e te a onga mai ai I launga luenga, I le potu a onga po o lunga o le upenga te whailangi. O lo fisosoani te pukenga, mo o tātou tangata anuu, tātou community, ma tātou whale whaingaluenga, ina ia tātou manuia whātasi. Tanga ia ne I le te pukenga.ac.nz. Whai mea alofa I a inga mawo I Samoa, e ala I le whaatawina o se hotel tā alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso tā ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo tā whawhawa I whaiungo vai aso. Whaatau e oe New Zealand nei, ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe wala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Malo soy fua, o se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima I vetolu amo, se kia Radio Samoa. E alena o whaafonga le tunu u le taluanga fwoi mo le whionga le te whono e o po le whionga fwoi le Minister o le Kāpeneta, le malo tutu tasi Samoa. Le sunga lauli le mali toa le hotel pelota I bau, telenga fwoi a Siata, lauli Schmidt, ya ma le tulangolo ia tina e Samoa ma se fwoi tātou polo keti fwoi le tasi miliona tala e o to whaafonga iai. So lo mua tangata nei le o mai ele sao ele ai se be tupu it won't happen it's a lie e tala pepelo le la o momo ma le lo se la wafi le o tau solo mua ia la tau le fele le mai tonu e mana o e vema te fono e faia le tonu o tupe ia le foi o mai fa ali lo la tau le popoi Sala be ka o le lepo
O mga whaasala ku le pā a mi o mo me le anga e whairisi mea. Ai koe mai foi lepo. Lepo i le mea lea. Mau i ale tala. O upu sa upu na le avatu. E loa i le mi ngao ma le malama le mana o tausi le vata ngata. Au mana whaatupu le whaata vela velisi mea. Koe mai foi koe whaakupu lisi mea. Sole ta fefe. Ia lelei, usui masi vai vai pese nga le panga girl. O mai tu fale tu. E la lelei i le vaenga o mata. Ai moli mau le tasi upu. E o tangia fo i le tu sia itale nei o langa peise polonga ono fosala le itangia ita e sitama falongo maia le lalo langi fai mai Yesu i fe alo fangi adili vili fa manu matangi olo alofa i lautapangi. Say I love you, my te ne pangoe. Moe, oe ola ufatu. O te wha moe, ia oe. E te alofa, e te tau whase lying next to you. Girl, I surrender. What more can I do? I've spent all of my life in search of your love. Now there's one more thing I'd like to say. Don't you ever take your sweet love away. Girl, I'll do anything, just please stay. Oh, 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 oh.
coming over me. But I'm not gonna worry, no, not anymore. 'Cause when a man's in love, he's only got one story. That's why my love is somewhere lost in your kiss. When I'm lost and alone, it's you that I miss. With a love like yours, it's hard to resist. Whoa, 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 whoa. Pretty lover, walk on by. Pretty lover, don't you make me cry. Pretty lover, walk on by. Don't you walk on by. Pretty lover, don't you make me cry. Pretty lover, walk on by. Pretty lover, don't you make me cry. Can I see He loved the world so much, he gave his only son. There is no love as such. He said, Lord, thy kingdom come. He is the heavens creator, creator of all creators. Whoever believes in him shall not perish. He'll put the viking te haka he tahi o na ko tau hinga matolo mai talia mai ko tau hanau vai vai he'll put the viking te haka he tahi o na ko tau hinga Aloha mai, talia mai ko, tau anau vai vai. Talia mai ko, tau anau vai vai. Ua ialo faile lalo langi, na iao mai lona lo eto atasi. Ina ia le fano se tasi, e moa e ia leo la e whaavavau. Whawhiawhianga sui whiwhiloi o le nei fo I aua uli o le aso tona ima le aso muni fo I le nei. Aso muni o le aso tona I o le nei fo masina I o te topa. Ia, mai aso fau tātou tu vai I le masina lona sifuru mo le tas November. Ia. O le vaso le se mawatu nei sa o se tuai ina I le whanga ma fale se la ele no whanga le ta o mata River Beach fales oka le mata no fia me fo no whanga ma lo o toi ngā lua ai I le fionga I inga le malu ia malana au whai ngā luenga I le toi wha le leia tili o le fo no whanga ma ia fo mata anga ngā ia tu ia ia o tātou a inga I whafo ma au tāwhi whao o tu risi ma e mai mua mai whafo ia mo e foi a fia lo e whaku so fale ia pa e fia do fo I se fale o mata ngo fie o lo o to e tau la langa ma wha tu langa le lei I lona mata ngo fie a tili mo le lumanai pa maduia tuai lo fionga I inga le malu a tau maoe ia whapea fo I le au whainga luenga a toa ia e mai se fo ia le tina ia famele ia ma lautou ai ngari e nā I le whanga malo le soifo manuia a te fo I mafuta mai le au ranga ma le tutua I le nei fo I astronai o le nā o tau walunga atu le tātou Polo Kalame
Whamaruia tu fo i le fionga le swafa, le malu whaiva, ma le whaltua ia besepa i le loi kalestete, le ayo keriso, ia whapea fo i le sunga a sua whaioso, ma le whaltua ia fina, ma le tātou whale o loa ua whaingo ina tautua Samoa ina i le numero suma le wha McCarthy Street, hun hei i kalestete. Ioe, ia ma le si ufonga fo i o Samoa, pe le sunga Alex Fido, whapea fo i a tuulua, ia ma le sunga momoti tu funga, ma o tu umolo o tu whaia le whaiva, o le taulongo longo, i o tātou tangata no lana mapampa au i kalestete. Matul wha malo whapena fo i le sunga tu le epa, whafte sua, ia ma lo la tu fo i au unanga, i le tai au fau, le si ufonga le tai au fau i Amerika, California, ia ai maise fo i le fionga ia fono ti au loa ia ma le polokalame ma tautia le nā le whaafia fia le to ina mai i le turisi Samoa i Adelaide, Australia. Ka talo fatu i le tātou nuu o lii le ftalega ia lata moenga Felice fa pe vole tausi ia toe ma le no faalo ia ma o tātou so umolava lo masani ona tātou i fo i le nai lo tātou malai le sunga i a sua tusani a vangana ma le whaletua fo i a lila po le fionga fo i a lulua i le i whatalo fatu tātou po le kalabe lau fionga le sao polota i vau maumea feo le lua ia ma le whaletua i a sina ma le no whaalo i a whapea fo i na ingali ma lau whaftai le mafuta mai le unranga ma le tutua le si fongo Samoa mai se fo i le ainga manosi o le whatutua i le tua Samoa Supporters Group ia vai o le o tiltilo tunei i le mea le tulai mai Samoa i le utu ia ni mea whapena o lo vesi ai ia ainga nei i lua o le whatutua i le tua Samoa utasi whapena fo i ma le tulangolo i ai ia le la fo i tu vai ma le la tu fo i tapo inga le hero pipi ia o le langona ina ia tātou maua le whalo whani so ia le whetu ia i whai o apoa ia ma le tele o le vivesi ia matulanga o no o mai aini ma senga tātou te lemana mia o la u vava aile na i Samoa i la u asisiantu ia sia fo i matua whatalo fatu i la u fionga o le tamao le nei ainga a wai le ta ia i whale o le tamai a tangalo matua la vea pale a aisina tu manu vau la ulu li sona la vea ia ma le tina ia so alo le ulua ia li i wha pale mata o le alofa whaftai le tua le avanoa lei sa tātou wheilua iai ia ma Feofo tai fo i le alofa masiasi o tātou atina i tua o tātou ainga i sola ua sa lua fata o manunu whapea fo i le ai o le kalesia i sauniatu. A talo fatu lau fionga le ulua i li i Celestine whapea fo i le ftelenga na mlo ulu whainu ule lei whale a whanga Hawaii la vea ia ma le ainga whaftai le mafuta mai le fionga le ulua i li i tau manu lolo vai a male malo ia whapea fo i le ftelenga atu le epa o le sunga atu le epa mispusi ia whapea fo i le tofa ia mua i malai wini so alo ia ma le whanau ia ma le to tele lavo le tatu ainga a fonga wha isa ako ma le whanau ia whapea fo i mua avasa yopu ma le li o Harrington Harry whaftai i lo tō wang lei ma lo tō siosi ainga ma le alofa i o tātou matua o lo tutoi le tono le tātou ainga a mai se le tō tele o tātou whanau ma le tūpulanga o lo o tuptupua e tono le tātou nu au te tawalunga le tātou polokalame ile o upu o le to ina o le tupo ne pukanesa ina ua salamo ma wha mawa lalo i luma o le atua.
le na o lo tusia o lo iai i le fionga pa ia le tua fa mai o le nei pule e po i tango e fatu stusa i upu ale tangata ua fa mau la loina i lumo le tua o le nei o a u ne pukanesa o te fa manu atu ma fa ne atu ia te o e le tua o le langi ma le lalolangi ona au wala uma ua tonu lava ia mai nā te mawhaia foi ona faa maua laloina i lātou e sāva vali ma le faa maua lulunga. Ia mana tua la le pātil nā le tangata le nao pele sala le atali o Nebukanesa le na tūlai mai. Sui tūlanga e Nebukanesa. I lona whaia o le angsala o le faa ngaina o ipu o mea tā ua ma le malu, mamana. Mai le malu e whai e ila ko inga winga. O le pōla wale nā, na wawai ai i mea nā na tūsia i le pensina ma le lima tūsi, i lunga o le au pā, o le mauta. Mene, te tele, se kele o perese. Na, ua, whai taulia e Jehova lo malo. Ma ua faa mutaina, ma ua faa umaina pe faa i uina foi. Ua fuatia foi oe i le fua tautau. Ma ua e māsangia. Ma o peo pea. Ioi, pea whaatusa e. Ma tu i le ea, lo malo. E perese. Ua vai ina foi lo malo. Ma ua foi na atu ia me tai ma Persia. Mai o te tonu. O le unga le nā le whainga malo sa i ai. A o tūla mai le whainga malo fau i le teimile nei. Toi ti lava. A tātou whano. A wā ana whaapea. E toi fo mai. Tui la epa ma le HIPP ma le lafo na ia whaatū. I le aso muli. E wha ma ape ai le pāle mene. E le lua afe luasfulu. Ina ia whaia sa komisi sue. E tongi ai le whare pui fia me, le sunga lauli al mali atoa, olo whapea foi ma le atinu. Ta fe e pe ana whapea e toi foi mai. O mea ubalawa ia na fuatia i le fia taui masui. Oi la le ala langa o le ala rofa ma le taui ma le taui masui. O mea na whaia e le atua. Ina ia wha mau la loina. Ma ia tau le fia pule. Sopoloa ale tangata wha mau lunga. O uputi maina. Ma o upu e wha mana tupea. Ile langona. O au nei. Ma oe. Ma le tō tele o Samoa ma lana tāpua inga. Nā o file mū le tunu. Eise mea o whale tonu. O te tu ua o tō. E se tasi o au pese. E whamanuia tuai i le neifo i afiafi. Ia, ma tātou tau mā vai ai. I le pese lea. E mana tua pea oe. O Savea. Ia manuia tele le tātou o fiafi lei. Vai lua tusa le tusa. So tātou manuia. Te iatu lau tau soifua le vāsa fau, mana le upu fola le atua, i le aso a tae ao i le sāpati alo tātou tapa ausili le langi. Savea pesta, ta ma le langi leo lua i li i se yuli le nei, Al Harrington tuman vau le vea. Ai, whaatalo whatu, ma whaamanu i atu foi, i le fio mai o lau fionga le soa, le saunga lua, to a tosi mali atoa. Honorable ala i le ula, mai tonga. Laua fionga ele mai estete princesse honorable pilo level. Ia fa pe fo i le sunga. I le li perenise o lo ua tu ua fatasi malana maane mea i le sauninga o le sakala meta ma le fa poiponga i le so. Prince ia po perenise i amafana Ioane ma atu. O lo fana
O le nei aso, whaasoifua ia. Ia, ma lo whaanga fōi mo lau whionga le tumaitai. Lau whionga le tō li i tofi lau tunu ia vela. Ria tele le asisi mai tonga. I Aotearoa. Whapena fōi lau whionga le sunga le pari tele paita malifi so alo Romney Lavea. Ia, ma lau masiofo. Ria tele lava nei aso. Whaasoifua ia. Well, folks, that's it for me. Thank you for your company. Really, really enjoyed and look forward to having you the same time, same place in the Tanoa Ava Saturday next week, the first Saturday of November 2022. Soifua mai Maria. Ae ona o lo alofa mo oele mawhaina uma Ta oto I foi le pōisa E whaangalo le whainga tā